Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк сэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ булуохтун. Кэлбит күн кэрэни кэрэһэлээтин, үүммүт күн үтүөнү түстээтин, саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа пиэрин саҕалыыбыт. Уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Сэмэнэп. Бүгүн алтынньы 16 күнэ чэбэр күн буолар. Бүгүн аан дойдуга аллерголог күнэ бэлиэтинэр эбит. Онон бу идэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун уонна кырдьык аллергия уопсайынан наһаа элбэх киһиэхэ баар. Онтон-мантан киһи аллергиялыан сөп, онон доруобай буолуохха, чөл буолуохха. Итиэннэ олус суолталаах идэ күнэбит, ол курдук анестезиолог, реаниматолог быраастар идэлээх күннэрэ бэлиэтэнэр. Бу эмиэ оттон биллэн турар биһиэхэ билигин олус диэн наадалаах, суолталаах уонна эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьар биһиги дьоммутугар эһиэхэ итии синтэрэннээх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Чахчы даҕаны бу биһиги быраастарбыт аанньаллар буллахтара дии, үрүҥ халааттаах аанньаллар буолаллар. Оннук. Уонна нууччаларга наһаа үчүгэй бэргэн этии баар дии. Хлеб всему голова диэн. Кырдьык бүгүн килиэп күнэ буолар. Онон бука барыбытыгар эҕэрдэ буолуохтун килиэби таптааччыларга, онтон бу билиҥҥи үйэҕэ сорох дьон килиэптэн аккаастанар иһин буола сылдьар, онтон история аанын сэгэттэххэ, кырдьык килиэп баар буолан, биһиги өбүгэлэрбит тыыннаах хааллахтара. Килиэп баар буолан, үөрэ-көтө саҥа күнү көрүстэхтэрэ. Онон килиэп күнүнэн. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн алтынньы 16 күнүгэр Сахабыт сирин улуустарыгар итиэннэ Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 9 кыраадыс тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 6 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илиниҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 11, күнүһүн сэттэ, соҕуруу улуустарга аҕыс, алта, Бүлүү сүнньүнэн түөрт, икки, Өлүөнэ алын тардыытынан тоҕус, алта, арҕаа улуустарга биэс, үс, Халмандигир улуустарыгар аҕыс, биэс, Дьааҥыга 14, тоҕус, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 11, күнүскү бириэмэҕэ 8 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 9 кыраадыс тымныы этэ. Салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 6 кыраадыс тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу курдук бүгүҥҥү күннээҕи күнү-дьылы билистибит. Онтон биһиги саха ханаалбытыгар үлэ чааһа саҕаланна. Уонна бу кэм устата 9 чааска диэри быһа эпииргэ үгүһү арааһы сырдатыахпыт. Араас ыалдьыттар биһиэхэ кэлэннэр бу республикабытыгар буола турар тэрээһиннэр туһунан сырдатыахтара. Уонна бу субуотаҕа алтынньы уон ахсыс күнүгэр Дохсун спорт уораҕайыгар оҕолорго аналлаах үһүс төгүлүн ыытыллар Току Фест сахалыы анимация уонна ойуулук түһүлгэтэ буолаары турар. Ол тула эмиэ биллэн турар биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Уонна олоххо-дьаһахха сүрдээх наадалаах кэпсээннэр, араас сонуннар уонна сүбэлэр баар буолуохтара. Көтүппэккэҕит икки чаас устатыгар биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Уонна оттон билигин Уонна оттон билигин тылы биһиги биир идэлээхтэрбитигэр биэрэбит. Бүгүҥҥү күннээххэ, бүгүн сарсыарда туох сонун баарын истиэххэ. Эфиргэ сырдан онор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сырдынан. Владимир Путин норуоттар иккиалларынааҕы суолталаах үс кэпсэтиини түлүппүөннэн ыытта. Кини маҥнайгы кэпсэтээччитинэн Казахстан президенэ Касым Жамар Такаев буолла. Өрүттэр икки судаарыстыба бииргэ үлэлэһиитин тиэннэ Такаев Россияҕа сэтинньигэ былааннанар сырыытын дьүүллэстилэр. Узбекистан баһылыга Шавкат Мирзиёевтыын кытта Путин эмиэ кэпсэттэ. Лидердар уопсай проектарын, ол иһигэр энергетика салаатыгар бииргэ үлэлэһиини дьүүллэстилэр. Таджикистан салайааччыта Эмомали Рахмону кытта эмиэ дьылабыай кэпсэтии буолла. Манна Путин ааспын дэлэҕэ Душанбеҕа сырыытыгар махтанна. Бу сыллааҕы навигация барыллаан түмүгэ таҕыста. Ол курдук суудалар сырыылара балаҕан ыйын 30 күнүттэн Арктика оройуоннарыгар Дьааҥыга, Индигииргэ уонна Халымаҕа сабыллан саҕалаабыта. Онуоха дойду транспорга министиэрсэтэ навигация болдьоҕун алтынньы 15 күнүгэр диэри уһатар туһунан быһаарыытынан муора учаастагынан таһаҕаһы тиксэрии туолла. Онтон өрөспүүбүлүкэ гражданскай оборонаҕа министиэрсэтин иһитиннэриитинэн уопсайа 1054 тонна таһаҕас тиэрдилиннэ. Онон былаан туолла. Дьокуускайга нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутугар 4 тыһыынчаттан тахса киһи үлэ ыйыталаспытыттан 1728 киһи араас тэрилтэҕэ киирбит. Ону тэҥэ билигин балтараа тыһыынча кэриҥэ киһи үлэ дьарыга суоҕунан бэлиэтэнэн пособиены ылар. Быйыл сокуоҥҥа уларыйыы киирэн Саха сирин хайа да улууһугар регистрациялаах киһи Дьокуускайдааҕы дьарыктаах буолуу тэрилтэтигэр учуоттанар уонна киниэхэ харчынан көмө ананар. Ону таһынан докумуоннары таба толорорго уонна түргэнник үлэ буларга сүбэлэттэрэр, көмөлөһүннэрэр араас кууруска үөрэнэн саҥа идэни баһылыан сөп. Уопсайа 1991 аһаҕас үлэ миэстэтэ баар. Маны барытын Работа России диэн портал нөҥүө көрүөххэ сөп, билсиһиэххэ сөп, хас биирдии үлэ көрдүүр киһи. Мантан 992 бу рабочай идэлэргэ суоппар, повар, охранник, муоста сууйааччы игин үлэлэрэ ирдэнэллэр. Онтон служащийдар өттүлэрин көрөр эбит буоллахха, араас специалистар, инженердар, программистар, быраастар, онтон да атыттар ирдэнэллэр. Пилота суох көтөр аппараттары араас эйгэҕэ киэҥник туттан эрэллэр, ол иһигэр тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар эмиэ. Онуоха дрону көтүтэргэ агротехнологическай университет устудьуоннарын уһуйаллар, кинилэри дойду биир тутаах үөрэх кыһатын Омскайдааҕы аграрнай университет преподавателлэрэ дьарыктыыллар. Квалификационнай экзамен кэннэ устудьуоннар ортолоругар конкурс ыытыллыы, кыайыылаахтар пилота суох көтөр аппараттары салайыыга Саха сирин резервэтигэр киириэхтэрэ. Интэриэһинэй баҕайы. Биһиги бу БПЛА-ның башы хаһан даҕаны көрбөтөх киһи хатаатын диэбит. Онно тон үчүгэй. Манна баар бу дроннар чэпчэкилэр, бэйэтэ удержание высотылаах үлэһин чэпчэки. А так туохха симуляторга эй били симуляторга хайырбыт. Онно более трюковой дроннар була. Аны били управлениетын чувствуйдахына. Александр Невскэй эпическэй туруоруу премьерэтигэр диэри ыйтан кыра кэм хаалла. Испиктээги Пушкин аатынан Нуучча драматическай тыйаатырын сыанатыгар көрдөрүөхтэрэ. Артыыстар репетициялара салҕанар, сыанаҕа оруолларын ааҕаллар, тылларын-өстөрүн үөрэтэллэр, таҥастарын-саптарын бэлэмнииллэр. Бу чааска тахсыахтаах хонууммут итинник аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Көрөөччүлэрбит биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбит сиэринэн куйаар ситимигэр баар нүөмэрдээхпитин санатабыт. Бу экраҥҥа баар нүөмэри эһиги сурунан ылыаххытын сөп уонна хайаан даҕаны бэйэҕит илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп күн устатыгар. Бу күннэргэ Японияҕа аан дойдутааҕы экспо иһинэн ыытыллар форумҥа биир дойдулаахтарбыт кытталлар. Дьоппуон норуота саҥа үүнэр күнү махталынан көрсөр үгэһин улаханнык сэргээтилэр. Альбина Трабукина сюжетыгар көрүөххэ. Аригато, аригато. Ити курдук махтал тылларынан хассыр-дахсын ытык Дьоппуон норуота саҥа күнү махталынан көрсөр. Махталынан көрсөр буолан, бу Дьоппуон сири дойдута чахчы даҕаны олоххо сүҥкэн ситиһиилээх уонна ылан көрдөххө аан дойдуга уһун үйэлэниигэ кинилэр муҥутуур чыпчаал иһитиспиттэрэ. Оттон Африка норуота уһун үйэлэниигэ биир тирэҕэ Бамбуктан оҥоһуллубут күпсүүргэ күүрээннээх дохсун матыып. Бу дойду өссө биир киэн туттуута бу кофе. Бразилия кэнниттэн үһүс миэстэҕэ бу дойдуга сылы уһукту эргиччи үрдүк хаачыстыбалаах кофены бэлэмнииллэр. Кинилэр өссө бу кофеларын тас дойдуга таһаараллар. Бу экспо быыстапкала Кинилэргэ саҥа саҕахтар арыйда, ол курдук биһиэхэ кэпсээбиттэринэн 64 дойдуну кытта саҥа бу маннык кофеларын атын дойдуга киллэрэргэ сөбүлэһии түһэристилэр. Ол курдук Экспо хас биирдии күнэ саҥа саҕахтары экономикаҕа эмиэ сахта. Элбэҕи биллибит-көрдүбүт уонна бу күннэргэ сылдьыбыт биһиги опытпытын, билиибитин-көрүүбүтүн тус олохпутугар киллэрэн, бэйэбит производствобытыгар киллэрэн, дьоммутугар, бэйэбит дойдубутугар. Өссө элбэҕи оҥоруохпут диэн биһиги эрэллээхпит. Япония Осака куоратыгар Экспо иккис төгүлүн ыытыллар. Ол курдук аан бастаан 1970 сыллаахха Осакаҕа аан дойдутааҕы быыстапка ыытыллыбыт эбит буоллаҕына, билигин Осака бэйэтин өркөн өйүн чопчулаан, ол эбэтэр уурдугар турар Юмасимы арыыга быыстапка ыытыллар. Былыр-былыргаттан экологияны ытыктаан биһиги киһи аймах чөл олохтоох буолуохтаахпыт диэн ис санаатыттан эһиги көрөр бу мас тутуугутун чахчы даҕаны саҥа технологиянан, ол эрэн биир даҕаны тоһоҕото суох оҥордо. Бу көстөр билигин биһиги техника сайдыыбытыгар киһи аймах айылҕаны кытта хайдах биир турукка киирэн үлэлиирин чопчулуур. Экспоҕа 158 аан дойду бэйэтин сайдыытын туоһулаан улахан сүҥкэн быыстапкатын көрдөрдө. Бу иһинэн өссө биһиги бэйэбит духуобунай култуурабытын сайыннарыыга улахан аан дойдутааҕы форум ыытылынна. Биһиги республикабытыттан 10 киһилээх анал бөлөх Казахстан Республикатын кытта Саха сирин чахчы баай нэһилиэстибэтин үйэлээх үлэтин бу улахан форумҥа көрдөрдө. Экспоҕа турбут 158 дойду бэйэтин сайдыытын кэрэһэлиир туспа оҥоһуктары уонна павильоннары оҥорбут. Ол курдук биһиги билигин Азербайджан Республикатын улахан түһүлгэтигэр кэлэн турабыт. Низами Бальзами Азербайджан сүҥкэн улахан бөлүһүөгэ уонна суруйааччыта 12 үйэҕэ сэттэ кэрэ кыыс диэн оҥорбут айымньытыгар тирэҕирэн бу улахан статуялар тулбуттар. Билиҥҥи кэмҥэ кэлэн Азербайджан ити остуоруйа номоҕор олоҕуран күн бүгүн сэттэ хайысханнан бэйэтин сайдыытын түстүүр эбит. Саха сирин бөлөҕө Экспо аан дойдутааҕы түһүлгэтигэр киһи аймах балысхан сайдыытын астына көрдө-иһиттэ. Бу күннэр усталара Япония сырдата саҥа санааны, бөҕө куту-сүрү олохтоото. 120 мөлүйүөн киһи сарсыардатын махталынан көрүстэ. Аригато, аригато. Онон биһиги эмиэ махталлаах буолуоххайыҥ, итиэннэ саҥа күнү махталынан көрсүөххэйиҥ. Ардьаны туун толорбут, саханы саха оҥорбут мунду балык туһунан төһө билэбитий? Тыа оҕото аан бастаан балыга, туппут балыга мунду. Бу биир точка бар. Маннык астахха көрөҕүт бу тутар дии. Өбүгэлэрбит курдук аспытыгар төннөн бардахпытына биһиги үйэбит уһун буолуон сөп төһө баҕарар. Өрөҕөтүнэн ураҕан диэн ыһаарылыыгын. Бу барча диэн хэп сүрдээх үчүгэй чипсы. Өттүктэргэ холобур ыраах алаастан алааска барарга манныгы бөҕү укуннаха ыйаан буолбах. Да уонна маннык кэтэһэбит алта мүнүүтэ. Оҕо төрөөһүн аҕыйаата диэн мундуга буола тестостерон элбэх. Хэп тестостероннаах балаҕанатан холура киһи кырдьыбат. Көрүҥ эрэ бу. Мундубутун таах сыыс балык курдук көрөрбүт олох табыллыбат. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм, соргу дугуй буолуохтун. Эсэдьүлүтүө сарсыарданан эһиги саха ханаалыгар саҥа күн биэриини көрөҕүт. Күндү көрөөччүлэрбит оттон кыдааннаах кырыы кыһыммытыгар биһиги үктэннибит диэххэ сөп. Ол, ол эбэтэр Бокуруоп күнэ буолбута диэ. Ол иһин биһиги кыһыммытыгар киирдибит. Кыстык хаарбыт ото түһүө турдаҕа буоллаҕа дии. Хаарбыт түһэ илигэ хайдах эрэ киһини соһутар дии. Уһун баҕайытык хайдах эрэ күһүн буолбут курдук, күһүн турбут курдук. Хаары усанан эн төһө болҕойон көрөөччүгүнүй? Усанан кыра дьэн иҥин маннык хайырыҥ буолуо дьибили хаар кырпаҕа соҥор түспүтүүн иҥин маннык. Аха, быыл курдук буолааччы. Аны үрдэххэ үчүгэй батык көтөн хаалааччы дии. Хороҕор хорох хаардар оннуктар дии били дьиҥнээх кыһыҥҥы хаардар. Онтон мин хаһан эрэ маннык болҕойон көрбүтүм. Онон наһаа соһуйбутум. Маннык соммор түспүт биир хаар наһаа үчүгэй оһуор курдук этэ. Ону көрөн бараммын, тыый да буолар да эбит, бу хайдах маннык буоларый диэн наһаа интэриэһиргээбитим. Уонна үөрэтэ сатаабытым. Оскуолаҕа тиийэ тиийбин учууталлартан ыйытан ыйын диэбит курдук. Дьэ оннук хаары үөртэр дьоннор бааллар эбит. Ол курдук Чурапчы улууһун Алаҕар нэһилиэгиттэн төрүттээх Саха Республикатын култууратын туйгуна, Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, фотограф, Иннокентий Петрович Попов хас эмэ сылы быһа бу хаар араас көрүҥнэрин кэтээн көрбүт эбит. Уонна хаар эйгэтэ диэн сөҕүмэр быыстапката смарт библиотекаҕа турда. Салгыы биһиги биирдэлээхпит Дая Барашкова кэпсиэҕэ. Хаар кырпахтара холобур алталыы халаалаах уонна араас биһиги алтаалаах олох маарыннаспат дииллэр. Ону бу мантан да көрдөххүнэ буоллаҕына хаар кырпахтара барыта атын-атын. Холобур, бу баларга көрдөххө. Хаар хайдах тоҥмутуттан кыырпахтара бөдөҥ, бытархай, үксүгэр алталыы салаалаах, араас уустук, ураты быһыылаах буолаллар диэн Иннокентий Петрович өр сыллар устата чинчийэн, кэтээн көрбүт үлэтин билиһиннэрэр. Сыа хаар, тобурах хаар, онтон да атын хаар сүүрбэттэн тахса көрүҥүн бэлиэтиир. Ити кырыа хаар, кылбар хаар уонна кыраһа хаар. Кыраһа хаар, аҥардас кыраһа хаар арааһа туохтан аһа элбэх. Ону ол ити синоним курдук туохтаатахха түүтэх хаар диэн холобур түһэр хаары, кыраһа хаары этэллэр эбит, ону түүтэх хаар диэн буоллаҕына сэдэх хаар. Оттон буоллаҕына көмүк хаар диэн буоллаҕына үөһэттэн түһэр хойуу хаар. Ол кыраһа хаар диэн аатырар. Аны буоллаҕына ол кыраһа хаар сиргэ түспүтэ буоллаҕына холобур манна күһүҥҥү кырымах хаар диэн. Кырымах хаар диэн буоллаҕына ол эриэн били хороҕо ууллар, хороҕо ууллубат диэн курдук буоллаҕа. Аны буоллаҕына ол түспүт хаар буоллаҕына эрдэ түспүт хаар ууллар, ол сыа хаар диэн били ууллан хаалар. Быйыл эмиэ бу балаҕан ыйыгар эрдэ түспүт хаар буотун 5-6 сантиметрдаах хаар ууллан хааллаҕа дии. Ол хаар холобур бу маннык ириэн ууллан хаалар. Аар айылҕа хаары тыаҕа үллүктээн мүчөкөлөөн, тыалыран тибийэн, араас кыыллары көтөрдөрү оҥорбутун киһи сөҕө көрөр. Маны уонна үгүс кэрэхсэнэр түһэриилэри Иннокентий Петрович барытын сиһилии быһааран, суруктаан-бичиктээн, оҕолор, улахан дьон билиилэригэр анаан «Хаар-хаар хаартыскалар» диэн дьүһүйүү кинигэтин сүрэхтээбитэ. Хаар-хаар хаартыскалар диэн кинигэ таһааттарбытым фотоальбом 2019 сыллаахха. Ол фотоальбомҥа улаана ити хаар кырпахтара, снежинкалар киирбэтэхтэрэ. Онно оттон хаар араастарын барытын киллэрэ сатаабытым. Кыраһа хаартан саҕалаан, кырыа хаартан саҕалаан хаар араастарын былыргы өбүгэлэрбит ол ааттаабыт хаар араастарын ол онон сирдэтэммин бэйэм ол хас да 5-6 сылы быһа түһэрэммин ол фотоальбом оҥорбутум. Хаар дьиктилэр диэн отуохтары түөттээбитим. Хаар оҥоһуктар бу кулунчук курдук, моой курдук баар. Бу айылҕа бэйэтэ оҥорбут да? Айылҕа бэйэтэ оҥорбут. Бу барыта. Өссө көтөрдөрү иннэри буолунай түөттээбитим. Онно уллаабыт Дьөһөгөй оҕото диэн бу эмиэ олоҥхо. Иннокентий Петрович түһэриилэрэ хас биирдии киһини саха норуотун хаары кытта ситимнээх өйдөбүллэригэр үөрэтэрин таһынан, үүнэр ыччат айылҕаны кэрэхсииригэр, харыстыырыгар, уус-уран көрүүлээх буола улааталларыгар улахан көмөлөөх. Иннокентий Петрович оттон выставкатын уратыта диэн саамай киһини киһи сэргиирэ диэн мээнэ хаары түһэрии буолбатах, бэйэтэ быллаҕына тематикалаах эбит сөп. Саамай маҥнайгы хаартан саҕалаан хаар кыырпахтарыттан, аһаан учулы снежинкаттан саҕалаан бу сааскы хаарга дылы кини араастаан түһэрбит, хас даҕаны сылы быһа үлэлээбит үлэтин бу түмүгэ турда биһиги библиотекабытыгар. Онно кто киһини сэргиирэ диэн мин холобур саамай соһуйбутум диэн биһиэхэ сахаларга хаарбытын сүүрбэттэн тахса тылынан араастаан ойуулаан маннык этиэххэ сөп эбит. Ол онно мин эмиэ бу Иннокентий Петровичтыын кэпсэтэммин саҥа биллим. Биһиги холобур билэрбит диэн кырыа хаар дии, кыстык хаар. Кини булаана араас хаары бүтүннүүтүн барытын бу творческий киһи буоларын быһыытынан ойуулаан олус кыраһыбайдык кэрэтик түһэрэн хаалларбытын выставкатыгар оттон күндү көрөөччүлэри кэлэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Айар куттаах Иннокентий Петрович хэттуон алтыс хаарыгар үктэнэн, бочуоттаах сынньалаҥҥа сылдьар. Тоҥуулаах-хатыылаах, хара тыанан, халыҥ хаарынан сылдьан түһэриилэрэ айар үлэтин биир кэрдииһэ буолар. Кэрэни кэрэхсиир, ону ааһан бар дьон көрүүтүгэр анаан үйэтитэр үтүө дьарыга норуокка уостубат тапталын, үтүө баҕа санаатын бэлиэтэ. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги устуудьуйабытыгар бастакы ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук, Алмаас эргиэн-баан урбаанньыттарга өйөбүлүн туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Алмаас эргиэн-баан корпоративнай урбаан департаменын дириэктэрэ Егор Спиридонов. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэр, күндү ыытааччылар. Бүгүн буоллаҕа биһи быһа эфирга эһини кытта олохпут саамай ытыы тематын өрүү уларыйа турар эйгэҕэ урбаанньыттарга өйөбүл туһунан кэпсэтиэхпин баҕарабын. Бу уларыйыылар. өрүүтүн мэлдьи бара тураллар, экономическай уларыйыылар, хаҥа сокуоннарга, хаҥа налогтарга уларыйыылар, хаҥа соруктар. Бу барыта бэлэм буолууну уонна сөптөөх өйөбүлү ирдиир. Дьэрэ оччотугар буоллаҕына бастакы ыйытыыбыт маннык буолар. Бу урбаанньыттарга бу маннык усулуобуйаҕа оҥоһуллар ханнык көмөлөрү ааттыан этэй? Алмаас эргин баан Хахабыс сирин соҕото баана буоларын быһыытынан биһиги олохтоох урбаанньыттарбыт тугун тириэрдиллэрин, тугу көрөллөрүн, тугу ирдииллэрин бэккэ диэн билэбит. Ол иһин буоллаҕына бу буолаары турар уларыйыылар 2026 сылыгар нолуок туһунан уларыйыылар бары истибиккит буолуо. Ону сырдатар буоллахха, сүрүн уларыйыылар манныктар. Бастатан туран буоллаҕына, урбаан юридическай лицоларга НДС, ол эбэтэр нууччалыы этэр буоллахха, налог на добавленную стоимость кээмэйэ хүбэ быраһынтан хүббэккэ быраһыныгар диэн уларыйар. Иккиһинэн, индивидуальнай предпринимателлэргэ ким чэпчэтиилээх налог режимигэр олорор буоллаҕына, киниэхэ улахан уларыйыылар күтүлэллэр. Онно үсүһүнэн, УСН, ол эбэтэр нууччалыы этэр буоллаххына, упрощенная система налогообложения. Урбаанньыттар бу налогообложение олорор буоллахтарына, кинилэргэ дохуот кээмэйэ уларыйар. Ол эбэтэр урут 60 мөлүйүөн буоллаҕына, билигин хаҥаһа уклонунан 10 мөлүйүөн буолар. 10 мөлүйүөнтэн үөһэ таҕыстахтарына НДС төлүүргэ көһүллэллэр. Вот. И инньэ туругуран туран буолла биһиги бааммыт, ону барытын өйдөөн туран, хас даҕаны өйөбүллэри оҥордубут. Бастатан туран. Биһи бааммытыгар билигин курс диэн хайдыы киинэ бар. Онно буоллаҕына урбаанньыттарга анаан вебинар бэлэмнээтибит. Ол курдук алтынньы хүбби биир күнүгэр, ол эбэтэр аныгыс нэдиэлэ вторнигар, түөрт чаастан урбаанньыттарга анаан вебинар темата налог уларыйыыта 2006. Бизнес тугу билиэттээҕий, туохха болҕомто уруттааҕый? Бу вебинарга буоллаҕына Алмаас-Эргиэнбаан сүрүн экспертара, уонна ыҥырыллыбыт консультант по налогам баар буолуохтара. Ону таһынан Москва куораттан экспертэр баар буолуохтара. Ити вебинар туһунан кэпсээтиҥ дии. Иннэ ким баҕар кыттыан сөп буоллаҕа дии. Били баан клиеннэрэ диэн буолбакка. Билэн турар бу вебинары бастатан туран урбаанньыттарга өлүүн төһө кыалларынан тиийимтиэ оҥоро сатаатыбыт. Ол аата биллэн турар билигин суолбут ыараан турар, урбаанньыттарбыт оройуоннарга бааллар, улуустарга бааллар. Ол иһин буола онлайн формат эмиэ оҥордубут. Республикабыт ханнык баар муннугуттан, аан дойду араас муннугуттан кытта холбонуохтарын сөп. Билигин ити вебинар туһунан сайтпытыгар барыта баар. Онно ыҥырабын заявката биэриҥ, регистрацияланыҥ, успевайдааҥ. Оччотугар бу биһиги бэйэбит олохтоох урбаанньыттарбыт олохтоох баан өҥөтүнэн, өйөбүлүнэн туһаналлара билигин табыгастаах буолбут эбит дии. Онуттан бу таһынан үөрэх программаларын таһынан өссө туох сонуннааххытый, ханнык акциялар, уларыйыылар баалларый, ол туһунан эмиэ көрөөччүлэргэ сырдатыахха. Оттон биллэн турар урбаанньыттарга билии эрэ буолбакка, үп-харчы элбэтии, бизнеһи сайыннарыы туһунан эмиэ биһиги продукталардаахпыт. Анал этиилэрдээхпит, акциялардаахпыт. Ол курдук, бастатан туран буоллаҕына, биһиэхэ хаҥа клиеннарга расчетное кассовое обслуживание арыйар буоллахтарына, алта ый босхо өҥө бэлэхтиибит. Иккиһинэн буоллаҕына, биир бырыһыннаах, биир бырыһын төлөбүрдээх акция эквайринга. Бу акция буоллаҕына транспорт, медицина, үөрэх уонна ресторанный бизнес эйгэтигэр үлэлиир тэрилтэлэргэ ананар. То биһи көрөрбүтүнэн бу өйөбүллэр, бу акцияларбыт бизнес сайдарыгар, уонна бу уларыйыы буоларыгар кинилэр сөпкө тутуһананнар, сөпкө үптэрин-харчыларын ааҕынаннар бэккэ диэн туһалыахтара диэн эрэнэбит. Ити өйөбүл барыларыгар хайыыр дуу, үлэлиир дуу, эбэтэр туох эрэ условия баар дуу? Бу өйөбүл Саха сирин урбаанньыттарга барыларыгар ананар. Ити биир бырыһыаннаах эрэ туспа отрасльдарынан арахсар. Онно открытие ити расчетно-кассовое обслуживание диэбитим ити бары урбаанньыттарга барытыгар ананар. Үчүгэй программа эбит урбаанньыттарга аан бастаан хаалыыларыгар били уустуктар элбэхтэр буллаҕа дии. Билигин буолла бу сылбыт бүтүөр диэри ити акцияларбыт үлэлииллэр. Тон урбаанньыттарга этиэхпин баҕарабын кинилэр быйыл успевайдаан холбоноллоругар, бу акцияларга түбэһэллэригэр уонна эһиилгиттэн бу өҥөнү сөптөөхтүк туһаналларыгар. Бу күөх экраҥҥа биһиги көрөөччүлэрбит QR-код көрөн тураллар. Ити туһунан хардатыахха. QR-кодка итиннэ кирэҥҥит регистрацияланытыран хөп. Бу маҕан эппит вебинарбытыгар уонна акциялар туһунан хонуннар баар буолуохтара. Дьэ уонна алмаас эргиэн баан үлэтин хамнаһын барытын офиска тиийэн билсиэхтэрин сөп буоллаҕа дии уонна сайтка. Бу урбаанньыттар ити акцияны холбоноллоругар, биллэн турар, куораппыт киинигэр Ленин Айдиҥҥа алмаас эргиэн баан офиһыгар кэлиэххитин сөп, эбэтэр сайтпытыгар киирэҥҥит заявка биэриэххитин сөп. Оройуоннарга баар урбаанньыттарга биһиги филиалларбытыгар киирэҥҥит заявление биэриэххитин сөп. Улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна кырдьык бу дьиҥ саха баана өссө даҕаны саха урбаанньыттарын өйүү турдун уонна хас биирдии олохтооххо табыгастаах программалары үлэлэтэн иннибит диэки эрэллээхтик хардыылыахха, уустуктары эрдээхтик туоруохха. Махтал. Махтал. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн устуудьуйаҕа төннүөхпүт. Үтүө хастарданан, хастардаҥа хоннары салгыыбын. Иккитинчи хүрбэ алта сылга республика бырабыыталыстыбата нэһилиэнньэ социальнай өйөбүлүн миэрэтигэр 130 миллиардтан тахса солкуобайы тыырары былаанныыр. Көрүллүбүт үп сүрүннээн доруобуйа харыстабыла, үөрэҕирии, социальнай бэлиитикэ, физкультура уонна спорт хайысхаларыгар көрүллүө. Маны тэҥэ республика дьаһалтата дьиэ кэргэттэри оҕолору, саастаах дьону өйөөһүн программаларын хаҥатан иһэр үбүнэн хааччыйар. Иккитинчи хүрбэ алта сылга чуулаан дьиэ кэргэни өйөөһүн эрэгийиэннээҕи бырайыагы олоххо киллэриигэ 117 аҥаар мөлүйүөн үбү көрүө. Онтон Саха сирин дохуота кэлэр сылга 309 миллиард, ороскуот 317 аҥаар миллиард солкуобайга тэҥнэһиэ. Ил Түмэн Өрөспүүбүлүкэ иккитинчи сүүрбэ алта сылга бүддьүөтүн бырайыагын итиэннэ иккитинчи сүүрбэ сэттэ, сүүрбэ аҕыс сылларга былааннаах кэрчиккэ аһаҕас истии буолла. Бастакы ааҕыыга быйылгы сыл ороскуотун уонна дохуотун чааһын анаардааһын итиэннэ эрэгийиэн сорох хайысхаларыгар үбүлээһини үрдэтии боппуруостара турда. Бу иһигэр ордук тыа хаһаайыстыбатын ырыттылар, маны тэҥэ оройуоннар дохуоттарын сайдыытын боппуруоһа турда. Маҥнайгы ааҕыы түмүгүнэн билигин бүддьүөт кырыымчыга көстөр, ол эрэн бүгүҥҥү күҥҥэ республика бары дохуоттара өссө көрүллэ иликтэр. Аҥаардас хамнас улаатыырыгар эһиил бюджеппытыгар 36 миллиард сокуой уурабыт. Уонна туспа хайысхаларынан холоро здоровье харыстабылыгар эһиилги госпрограмма быйылгытыгар улахан буолар. Тыа хаһаайыстыбатын программатын үбүлээһинэ быйылгы сыл бастакы ааҕыытын кытта тэҥ цифра буолар. Ол аата биһи цифратын кыччатар буламмыт суох. Уонна түмүктэн этиэхпин баарыгын иккис ааҕыыга биһи бюджеппыт эбии хаччы киириэҕэ. Ол курдук биһи бюджеппыт бу бастакы ааҕыыга киирэригэр федеральный бюджет бигэргэнэ илик. Федеральный бюджет бигэргэннээнэ онно эбии үп-хаччы республикаҕа кэлиэ. Ол эбии кэлбит хаччы иккис ааҕыыга биһи бюджекка эбии киллэриэхпит. Алтынньы 15 күнэ аан дойду үрдүнэн көрбөт, мөлтөхтүк көрөр дьон үрүҥ торуоска күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн маннык кыһалҕалаах дьону өйүүр, кинилэр бэйэлэрэ киһитэ суох сылдьар буолууларыгар туһааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук республикаҕа үрүҥ торуоска аахсыйа саҕаланна, бу тэрээһин биир ый ыытыллыа. Ый устата көрбөт, куһаҕаннык көрөр дьоҥҥо аналлаах төгүрүк остуоллар, лекция, көрсүһүүлэр, аһымал аахсыйалар, аһаҕас вакансиялар дьаарбаҥката, тифло-экскурсия уонна да атын тэрээһиннэр буолуохтара. Общество үлэтин ыытар, хата бу үчүгэй баай кулууп тутуллубута киирии-тахсыы уонна эдэр ыччат эмиэ өссө кучуйан иһиэххэ наада, үчүгэй баай спортзал баар. Мероприятиелар бараллара үчүгэй, тематически бараллара, анна культураны үлэһит, оны руководствоны кытта холбоон кыттыһан обществоттан хаалбаппыт курдук бэйэбит испитигэр эмиэ араас тугу ыыталлара үчүгэй. Үгэскэ кубулуйбут үрүҥ хаары алгыһынан норуоттар ыккаларынааҕы поэзия бэстибээлэ Дьокуускай куоракка ахсыс төгүлүн арыллыбыта. Тэрээһин иккис күнэ Саха сирин уһулуччулаах суруйааччылара Ини-бии Даниловтар биир дойдулаахтара Горнай улууһун дьоно-сэргэтэ ыалдьыттары көрүстүлэр. Үрүҥ хаар алгыһынан бэстибээл кыттыылаахтара Сэмэн Софрон Даниловтара папанниктарыгар тыыннаах сибэкки урууттан Горнай улууһугар үктэннилэр. Бэстибээл кыттыылаахтара Сэмэн Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатын кэллэктиибин үөрэнээччилэрин кытта көрүстүлэр. Онтон күн иккис аҥарыгар ини-бии Даниловтар төрөөбүт дойдуларыгар Мытаахха тиийэн үөрүүлээх тэрээһиннэргэ кытыннылар. Бэстибээл икки сылга биирдэ, 2012 сылтан саҕалаан ыытыллар, бу сырыыга ахсыс төгүлүн ыытылынна. Оҕолор Семен Петрович хоһоонун аахтылар, ырыаларын ыллаатылар. Ону мин санаабар бу биһигини кытта манна ыалдьыттыы кэлбит элбэх омук дьонноро, араас дойдуттан кэлбит дьоннор Ирактан, Бразилияттан, Монголияттан, Татарстантан, Казахстантан кэлбит, Россияттан, Москваттан кэлбит дьоннор бука бары бу тыа сирин оскуолата хайдах курдук үчүгэйин, оҕолоро хайдах курдук сэргэхтэрин уонна бу саха народнай поэта Семен Петрович Данилов аатын, кини поэзиятын хайдах курдук чугастык ылыналларын көрөн итэҕэйдилэр дии саныыбын. Хасырдаҥ оһонуммут итинник саҥа үүммүккүн ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү ийэм барахсан диэн күн күбэй ийэлэргэ анаммыт истиҥ иһирэх ырыаны бар дьон сүрэҕэр тиийэр гына норуот тапталлаах ырыаһыта Раиса Захарова ыллаан хаалларбыта. Үйэлэргэ умнуллубат, сөбүлүүр, сүгүрүйэр ырыаһыппыт Раиса Захарова олоҕун, айар үлэтин туһунан «Саха сүрэҕин чопчута» диэн биэриигэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Өрөбүлгэ күнүс үс аҥаар чаастан Сахабыт телевидениетин ханаалыгар. Кырыа кыһыммыт чугаһаатар чугаһаан иһэр, ол сиэринэн биһиги дьон-сэргэ оҕолорбут сынньанарбытын, онуттан айылҕаны көрөрбүтүн туохтааҕар даҕаны ордорор буолуохтаахпыт. Онуоха күндү көрөөччүлэрбит орто дойду бу биһиги Сахабыт сиригэр баар экопарка саҥа сонуннарын эһиэхэ анаан билиһиннэрэр бүгүн ыалдьыты көрсүөххэйиҥ устуудьубутугар ол курдук Орто дойду экопарка салайааччыта Марьяна Матвеевна Андреева үтүө Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, Орто дойду олус үчүгэй сонуннаах кэлэн олорор дии. Ол туһунан биһиги эмиэ үгүс социальнай ситимнэргэ көрбүппүт, истибиппит даҕаны. Дьэ, өссө биир олус улахан дьиэ баар буолла эһиэхэ. Манна дьэ оҕолор кэлэннэр оонньуур, көрүлүүр улахан уопсайынан дьиэ кэргэн оонньуур, көрүлүүр, сынньанар бу Орто дойду диэн паркалара. Бу туһунан ырдатара баһаалыста. Биһи оттон күүскэ үлэлээммит, биһи ыалдьыттарбытыгар хаҥа дьиэ киллэрдибит үлэтигэр. Ол дьиэбит буоллаҕына дьиэ кэргэн сынньанар, дуоһуйар центра диэн буолар. Оонньуур развлекательный парк диэн буолар орто дойду. Ол буоллаҕына улахан атын анал дьиэ. Онно буоллаҕына мероприятие оҥорор заллаах улахан. Онно банкеттары ыытыахха сөп, икки-үсчэ киһилээх банкеттар оҥоруллуохтарын сөп. Уонна буоллаҕына кафелаах, кафетыгар буолла киирэн аһаан ааһыахха сөп. Онно тиэттэн оҕолор сөбүлүүр пиццалара, бургердара, наггетсалара, оттон инник аһылык минньигэс игин барыта баар. Уонна буоллаҕына үс үс этээһинэн олох хаамай современнай бүтэһик тутуулаах, оҥоһуулаах оонньуур лабириннара, оҕолор зоналара уонна хаамай бүтэһик моделлаах ити игровой автоматтар аҕалталаабыппыт Кытайтан. Онон киирбит блин уже бастакы чыһылаттан уже үлэбитин саҕалаабыппыт уже тыһыынча тыһын ну тыһыынча курдук дьиэ кэргэн оҕолор иин уже кэлэн аастылар. Кырдьыбыт дьоннор наһаа сөбүлүүллэр. Уонна кыра оҕолор барахсаттар олох барыахтарын баҕарбаттар. Ол аата манна бу дьиэҕэ оҕолор төрөөбүт күннэрин эмиэ ылыахтарын сөп буолбут буолла. Оннук была. Төрөөбүт күннэрин ыларга наһаа сап түгэстээх, киэҥ-куоҥ, игин элбэх да киһилээх төрөөбүт күн ылыахха сөп. Тоҕо диэри биһиги зал для мероприятий диэммитигэр онно төһө баҕар киһини батаран оонньотуохпутун сөп. Или кыра буоллахха этээстэринэн уонча киһи батар кыра мероприятие хоһо диэн баар. Онно, например, үрдүттэн оонньуу-оонньуу, онно аһаан олорон оонньоон оннук бириэмэлэрин төрөөбүт күннэрин алыахтарын сөп. Туох диэн күлүүлээх этии баар дии били эр киһи түүрдүн сааһыгар диэри улахан оҕо диэн. Холобура улахан дьоҥҥо эмиэ туох эмит баар да. Улахан дьоҥҥо баар былаа дии. Ити биһи центрбыт диэн оонньуур хирети үс этээһинэн вообще маннык возрастарынан арахсар диэххэ сөп. Бастакы этээһигэр хэттэттэн 12 сааһыгар дылы, онно онно именно көрүннээх кинилэр возрастарыгар сөптөөх лабириннар, оонньуулар бааллар. Онтон иккис этээһигэр буоллаҕына олох бычыкаайык оҕолорго биир сааһыттан хэттэ сааһыгар дылы онно шариковай бассейннар, игин раз надувалкалар, кыра качеллар, керамический песок иин диэн баар олох хаҥа сүүрээн ол. Онтон үһүс этээһигэр уже 12 сааһыттан даже эбээлэр, папалар, мамалар оонньуур сирдэрэ онно хаамый современнай компьютердаах VR игин аппараттар бааллар. Дьэ, кырдьык бары саастарга көрүллүбүт. Бары саастарга барыларыгар онно интириэһинэй буолар. Улахан киһи даҕаны төрөөбүт күнүн ыларыгар олус интириэһинэй. Тоҕо диэрин наһаа остуолга олоророн аһааһын буолбакка кыратык аһаан баран тахсан оонньуурга интириэһинэй. Аха, бу баскыһыанньаҕа Сахабыт сирин сиригэр бу ийэ күнэ бэлиэтээри олоробут уонна оҕолор сынньаланнара эмиэ буолуоҕа дии сотору каникуллара, күһүҥҥү каникул. Манна дьэ туох тэрээһинин ыытаҕытый? Бу кэлэр баскыһыанньаҕа биһиги ийэлэргэ, аҕаларга уонна кинилэр оҕолоругар диэн конкурс ыытаары сылдьабыт. Ону бу бүгүн хассын биһи соцсеттарбытыгар тахсыахтаах информация үчүгэй призтаах Онон биһи соцсеттарбытыгар киирэҥҥит, көрөҥҥүт, условиятын көрөҥҥүт заявкаларгытын быраҕаргыт буоллар үчүгэй буолуо этэ. Бастакы миэстэҕэ буоллаҕына биһи дьиэ биэрэбит, босхо семьяҕа. Иккис, иккис миэстэлээх семьяҕа буоллаҕына баанньык биэрэбит. Онтон үһүскэ 30 жетон. Дьэ уонна түмүккэ маннык курдук ыйытыылаахпын. Орто дойдута Дьокуускай таһыгар баар буолбатах, Хаҥалас улууһугар баар сөп. Онуттан хас даҕаны километр ыраах сытар. Таксилар хороор ылбаттар, били тиийэргэ хороҕор эрэй буолааччы. Ол өттүгэр туох эмит саҥа киллэһик баар да? Ол түөр биһи эмиэ токкуйдаатыбыт. Дьоннор сылдьалларыгар удобнай буоллун диэн ити торговый центр Азияттан биһиэхэ дылы пока выходной күннэргэ субуотаҕа баскыһыанньаҕа биһи трансфер курдук автобус ыытаары гынабыт. Ол эмиэ информацията бу күннэргэ тахсыахтаах. Бу неделяҕа буолбатах, аныгыскы неделяттан саҕалаан, онтон уже каникул күннэрэ буолаллар, онно эмиэ табыллар буоллаҕына күн аайы эмиэ оннук автобус трансфербытын ыытыахпыт. Олус үчүгэй эбит. Марианна Матвеевна бүгүн сарсыарда кэлэн бу Орто дойду саҥа сүүрээннэрин туһунан сырдаппыккар махтанабыт. Орто дойду экопарка үүнэ-сайда чэчирии турарыгар баҕарабыт. Махтал. Хатастааҕы Кэрэчээнэ уһуйаан иитиллээччилэрэ сахалыы этэргэ-тыынарга уһуйуллаллар. Кырачаан оҕолорбут Хатас устуоруйатын уонна уһуйааннарын туһунан кэлэр матырыйаалга бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ көрүөххэйиҥ. Үтүө күнүнэн биһиги Хатаспыт сирэ Улуу Туймаада хочотугар Саха сирин киин куората Дьокуускай таһыгар сытар. Манна бастаан Баҕарах, Хоро уонна Өксүү Хаҥалас диэн нэһилиэктэр бааллара. 1931 сылтан ыла бу нэһилиэктэри холбоон Хатас нэһилиэгин тутуллан барбыта. Хатас былааҕар үс саргы буолан үстэрин нэһилиэктэр айыыламмыттара. Биһиги хатаспыт сайдарыгар төһүү күүс буолбут, тумус туттар үлэһит дьоннордоохпут. Олортон бастатан туран Парасковья Павловна Федоровны ааттыыбыт. Парасковья Павловна дьордун үс сыл тыа хаһаайыстыбытыгар үлэлээбитэ. 33 сыл Хатас совхоһун салайбыта. Билигин Хатас күннэтэ кэҥиир нэһилиэнньэтэ 6800 кэриҥэ буолла. 72 уулуссалаах, 9 түөлбэлээх, 20 тэрилтэлээх. Ол курдук биһиги Кэрэчээни уһуйаммыт учуутал Самсоновтар ааттарынан оскуола оҕо искусствотын дьиэтэ Иннокентий Сахаров аатынан спортивнай оскуола Тускул культура киинэ ситим оҕо айыммытым дьиэтэ биһиги сайдарбытыгар үлэлииллэр. Хатас элбэх талааннаах дьоннордоох. Иван Слепцов Уйаандьын тылларыгар, Аркадий Самойлов матыыбыгар Хатас өрөгүйүн ырыата айыллыбыта. 1965 сыллаахха Хатаска типовой оҕо саада арыллан үлэҕэ киирбитэ. Сибиэрицэнэн Анна Герасимовна Никифорова анааммыта. 1968 сыллаахха оҕо саада иккис дьиэтэ тутуллубута. 1978 сылтан сэбиэдиссэй Наталья Смоновна Петрова өр кэмнэргэ далааһыннаах үлэни ыыппыта. Туспа кухня дьиэтэ баар буолбута. Итээччилэр научнай үлэҕэ күүс-көмө буолалларын ситиспитэ. Кытыһынчысыл оҕохтоох дьаһалта көмөтүнэн угукку маҕаһыын диэти ремоннанан да сад онно көспүтэ. 2009 сыл бас үс этээстээх таас десад тутууган үйэҕэ киирбитэ. 2012 сыл сэбиэдиссэйинэн Галина Николаева Галина Семеновна ананан үлэлиир. 2018 сыл иккис куопуһа Сиисимэҕэ арыллан үлэҕэ киирбитэ. Биһиги уһуйааммыт 2013 2023 сылларга республикаҕа бастыҥ үлэлээҕинэн бэлиэлиибитэ. Болҕомтоҕут иһин махтал. Кэрэчээнэ уһуйаан иитиллээччитигэр биһиги өссө даҕаны бу курдук ситиһиини баҕарабыт, үүнэ-сайда чэчирии тур уонна доруобай дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы барабыт, ол курдук биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов олус доруобуйаҕа туһалаах сюжет бэлэмнээтэ. Ол курдук бу сис тоноҕоһо эппитин, сииммитин тутар биир тутаах оттон туһуламмыт буолар. Ол курдук сиспит ыалдьар буоллаҕына киһи ис органа бука барыта эмиэ ыалдьан сөбөбүт. Дьэ сиспитин хайдах харыстыыбытый? Сис тоноҕоһун хайдах эмтиибитий? Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Сис тоноҕоһо хамсаммакка наар бөхчөйөн олорортон, уойууттан, ыараханы көтөҕүүттэн, ыарахан үлэттэн уонна эчэйииттэн сайдыытыгар кэһиллии баар буоллаҕына ыалдьар. Ол ордук бастаан хондроз, протрузия, грыжа онтон да атын ыарыылар үскүүллэр. Таах олорортон ол тоҕо ыалдьарый диэн үгүстэр ыйытыаххыт. Сис тоноҕоһун тутарга былчыҥнар улахан оруоллаахтар. Хамсаммат буоллахха, ити үлэлээбэт былчыҥнар мөлтөөн, кылгаан хаалаллар, ол түмүгэр ханнык эрэ былчыҥнар төттөрүтүн наһаа тардыллаллар, ноҕуруускаланаллар. Тоноҕоһо ыалдьар диэн сүрүнэ буоллаҕына былчанар мөлтөхтөрүттэн. Хамсаныы аҕайа былчанар мөлтөх уонна бу межпозвоночное пространствоны кыччаан биэрэр. Холобур, бу тоноҕостону иккэрдинээҕи пространстволаах буоллаа дьэ ол онтуката кыччаан биэрэр ол ол онтуката кыччаан киһи холобур били хаана мөлтөхтүк сүүрэр буолан хаалар ол иһин итиннэ анаммыт тренажер бу качели Юлина диэн кини ууннары тардан баран наһаа үчүгдүк именно бычыннаргын күһүрдэн биэрэр саамай сүрүнэ онно сылдьар. Тоноҕос уҥуохтарын икки ардыларыгар баар сымнаҕас сыттыгынан дискэлэр буолаллар. Кинилэр уҥуохтарын аалсыбаттарын хааччыйаллар. Ноҕурууска үрдээн, тоноҕос уҥуохтара баттыыр, ыгар буоллахтарына бу диискэлэр хаптайан хатан бараллар. Бу хондуруос диэн ыарыы буолар. Ону тэҥэ сааһырдахха веществолар ацетиларын кэһиллиитэ эбэтэр эчэйии бу ыарыыны түргэтитэллэр. Халгы диискэ хаатыттан тахсан, быгыахтаан, аттыгар баар ньиэрбэни кыбытар ыгар буолар. Бу протозия, онтон грыжа үөскүүр. Ньиэрбэ таарыллар буолан олус ыарыылаах. Биир диискэ ыарыйдаҕына атыттар эмиэ ноҕуруусканы бэйэлэригэр ылаллар, онон эмиэ сыыйа кини суолун баталлар. Аалыллыы, иһии, күүстээх ыарыы, тоноҕос уҥуоҕун артрита үөскүөн сөп. Сис ыарыыта бэйэтэ ааспат, ону өйдүөх тустааххыт. Эмтэнии эпэрээссийэтэ суох уонна эпэрээссийэлээх диэҥҥэ арахсар. Быраас ыарыыны мүллүрүтэр, былчыҥ көрүүтүн устар, испитин тохтотор эмтэри аныыр. Физиотерапия, массаж, мануальнай терапия, эмтиир физкультура, ортопедическай бандааһы кэтии эмиэ көмөлөөх. Эмтэнии уһун уонна сыралаах буолар. Ол көмөлөспөтөҕүнэ эпэрээссийэ эрэ көмөлөһөр. Онон итинниккэ тиэрдибэккэ эрдэттэн хамсана эрчиллэ сылдьыбыт ордук. Күнү быһа дьиэҕэ олорон үлэлиир буоллахха хамсаныы хаамыы хайаан да күннээҕи былааҥҥа киириэхтээх. Өссө эбии сөпкө олорорго үөрэнэр улахан суолталаах. Сис устуул кэтэҕэр сыстыахтаах, төһө кылларынан көнөтүк туттан олоро сатааҥ, төҥкөйүмэҥ уонна бөхчөйүмэҥ. 15 сүрбэ мүнүүтэ буола-буола туран хаамыталааҥ, тытан да ылыахха сөп. Ойоҕоскунан сыттахха сис тоноҕоһун ноҕурууската кыччыыр уонна сынньанар. Көһүйбүккүтүн биллэххитинэ уонна сарсыарда тураат тыллаҥнаан, эрээккэлээн диэн экспертэр сүбэлииллэр. Куруук олорортон киһи этэ-сиинэ көһүйэн, хаана, лимфата сүүрэрэ бытаарар, хойдор, шлак, токсин мунньуллар. Онон ойон туран илиигитин атаххытын охсуолааҥ. Бу лимфа сүүрэригэр көмөлөөх буолар. Чөл, чэгиэн буолуҥ. Дьэ, инник курдук Дьулус Ивановка биһиги махтанабыт, сүрдээх үчүгэй сүбэлэри биэрдэ. Кырдьык билигин бу киһи сиһэ сүрдээх мөлтөх туруктаах дии уопсанан наһаа элбэх киһиэхэ тоҕо диэтэххэ биһиги үлэбит-хамнаспыт барыта көмпүүтэр иннигэр олорор үлэ, онон сиспитин харыстыахха, үчүгэйдик эппитин-симмитин эрчийэ сылдьыахха. Билигин биһиги ыалдьыппытын көрсөбүт студияҕа. Ол курдук Сэмэнтээл боруода билиҥҥи туруга уонна сайдыыта диэн тиэмэнэн кэпсэтэбит. Ыалдьыппыт Саха агроплем селекционнай племенной үлэ салаатын салайааччыта Ньургун Николаевич Мордовской. Үтүө сырдын. Ньургун Николаевич үтүө сарсыарданан саҥа күн биэриигэ биһиэхэ ыалдьытты кэлбиккэр махтанабыт. Онутан бу бастан туран биһиги конференцияҕа кириэххэ международнай конференцияҕа баран кыттан кэллин дии. Дьэ манна хайдах тылыллан бардын уонна бу сэмэнтээл боруода сайдыытын билиҥҥи туругун туһунан кэпсээтин. Эн тиэмэн чуолаан тоҕо бу теманы таллыгыный уонна бэйэн ити үлэн туһунан кылгастык кэпсээрэ. Үтүө күнүнэн бу мунньаххаттан Всероссийский институт животноводства диэн институт бар Москваҕа, Подольскайга. Олор буллартан биһи кинилэри кытта сүрүлэһэбит, кинилэр селекционный центр по сементальской породе диэн буолаллар. Онон улахан ити улахан конференция бэйэлэрэ ыҥырбыттара, пригласительнай курдук. Оннортон биһи кинилэри кытта тимнээхтик үлэлиирбит быһыытынан бу именно Саха сирин сүөһүтүн туһунан да, хороҕо муостаан туһунан сиббер именно сементал боруодатын туһунан буолар тема. Ол иһин буоллаҕына биһи Саха сиригэр эттон таха бырыһыан именно сементал боруодата бар. Онно сүүрбэ бырыһыан холмогор боруодата, онно саха сүөһүтэ. Онон булаттан ол конференцияҕа биһи мин биһи үлэбит туһунан уонна хайдах стандартар баар буолуохтаахтарын биһиэхэ сөп түбэһэр крайний север диэн ааттыыбыт. Онно холобура урукку урукку ирдэбилгэ оннук баар буоллаҕа урут баар эбит буоллаҕына билиҥҥи ирдэбилгэ оннук суох. Ону ол туруорсаммыт биһи минимальный требование стандартпыт диэн буолла дии. Сөп түбэһэрин курдук онно туруорсаатыбыт. Уонна кырдьык бу сахабыт сирэ тыйыс тымныытыгар соҕурууттан аҕалыллыбыт холобура боруодалар хайдах курдук тулуйаллара уопсанан киһи өйүгэр баппап буллаҕа дьэ хайдах эрэ били били туохха аллара халмааһы дьыбытым сөп. Онно буллаҕына эмиэ араас порода сүөһүлэри аҕалбыттар, оннооҕор тэбиэни аҕалбыттар нууччалыыта верблюд буоллаҕа дии. Уонна кырдьык бу саха сирин тыйыс тымныытыгар сүрдээх түргэнник үөрэнэллэр эбит диэн онно олохтоох үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Холобура, эн үлэҕэр чинчийиҥ хайдах этэй? Оттон биһи химикал боруода АЭС биһи условиябытыгар сөп түбэһэр түгэник адаптацияны ааһан, онто кини дьиҥэр төрдүнүс биһон сылыттан манна уже кэлэн олохсуйан саха сүөһүтүн кытта холбоһон диэхэ да саха сүөһүтүн кытта холбоһон биһи тыйыс условиятын тулуйар боруода диэн сыаналыыбыт. Ону тэҥэ холмогор боруодата. Инньэ гынан була кини бородууксуйата үчүгэйдик аһаттахха иһиттэххэ биһиги дьиҥэр бэйэбитигэр сөп түбэһэр тулуйун биһиги климаппытын тулуйар сөптөөх бородууксуйаны биэрэр боруода диэн ааттыыбыт. Уонна дьэ бу эн чинчийииҥ түмүгэр туох диэн түмүктэргэ кэллиҥ бу үлэ кэнниттэн? Холобура, социальнай ситимнэргэ хоруйбуттарын аахпыппыт. Бу академиктар, олох биллэр-көстөр учуонайдар тиэмэҕин, ити үлэҕин олус диэн сэҥээрбиттэр, биһирээбиттэр этэ. Дьэ, туох диэтилэр? Атын онно туохха пленарнай мунньахха киллэрбиттэр этэ, ол кэнниттэн круглый стол буолбута. Оттон онно биһи бу, конечно, атын областар уонна атын үрдээҕин сэҥээрэллэр уонна биһи условиятын хайдах иннэ тулуйан кэлбитий диэн сөҕөллөр. Уонна оттон биһиги оттон саамай ирдэбилбит диэн ол стандарт боруоды киллэриэххэйин диэн. урукку курдук. Уонна би бу симментал боруода айдарыгар туох үлэ бараллар барыан наадатын үбүлэстибит. Ханнык өссө холоро билигин Россия динылан көрө буоллахына гостинизация күүскэ баран турар. Вот гостин боруода диэн баар хас биирдии боруода стандарт боруода диэн баар. Ол онно хөп түбэһиннэрми биһи бу Семендал боруода отечественнай линиялара диэххэ сөп. Ол аата оҕустар өттүлэриттэн биһиэхэ эрэ хаалан турар. Холобура именно чистопородный хаалан турар. Атын областарга барыта гостинизация киирэн турар уонна австрийскай, германскай селекция киирэн турар. Биһи улааттан биһиэхэ, конечно, баар эрээри кыра бырыһыана. Холобура биһиэхэ аҕуһунтан тахха аҕуһун алта бырыһыан цементал борода именно отечественный линиялар баар буоллахтарына, атын областарга ити үрдээх кыра гостин барыта баһыйан турар. Биһи тугунан ордукпутуй диэн этэр буоллахха, цементал бородата бу продолжительность жизни диэн баар. Холобура атын областар 2-3 лактация бар буоллахтарына биһиэхэ буоллаҕына ортотунан 5-6 даже аҕыска уоҥҥа тиийэ лактация тиийэллэр. Ити биир көрүммүт, ол аата уонна төрүүр, уонна уон сылга ыанар, онтон ону холобура ааҕан көрө буоллахха биһи даҕаны холобура бу бородабыт цементаабыт быдан ордук курдук ээ. Онно киһинэ мото жирноһа үрдүк диэн, белога үрдүк диэн, сервис периода кыра диэн, именно бу биһиэхэ сөп түбэһэр уонна биһиги нэһилиэнньэбитигэр диэххэ да, олохтоох потребительгэ сөп түбэһэр боруода диэн ааттыыбыт. Мин тугун интириэһиргээтим. Холобура бу Саха сирин курдук климаттаах эрэгийиэннэри эмиэ элбэхтэр буллаҕа дии. Холобура ити хотугу эргимтэҕэ сытар, холобура ити Камчатка да буоллун, араас ити Сибиир даҕаны эрэгийиэннэрэ. Холобура ол эрэгийиэннэртэн делегаттар бааллар этэ да уонна туох дииллэрий? Атын хотугу өттүттэн фоктар этэ диэххэ наада. Үксэ ити центральнай областар. Орловскай, Оренбург, ханна цементал баара. Оттон биһи эҥэр биһи бу Дальнай Востокка цементал боруодата таһаамай элбэх бырыһыан биһи ылыбыт диэххэ сөп. Ол гынан баран, конечно, Дальнай Восток улахан буолаа дии. Цементал баарынан баар. Ол гынан баран кини били эппитин курдук ити атын боруодалар киирэн буккуһан чистопородный буолбакка поместный диэн ааттыахха сөп. Аны Золотая осень диэн тэрээһиҥҥэ эмиэ кыттан кыттыбыт эбиккин дии. Итиннэ бу бэйэбит олохтоох республикабыт боруодаларын эмиэ олус диэн сэҥээрбиттэр уонна интэриэс таппыт эбит. Манна туга тиэнэтэй кылгастык? Оттон бу сыл аайы буолар мунньахтар уонна биһи генфон сельхозживотных диэн ассоциациялаахпыт. Ол оннуттан үллэһиппит ыраатта, биһи холоро саха сүөһүтүгэр үллэһэбит, холмогор генофондный бородалар диэн бааллар. Ол курдук генофондный бородаларга Россия Сэбиэскэй Союзка олохсуйбут айыллыбыт бородалар киирэллэр. Онтон холоро биһи холмогорбутун саха сүөһүбүт диэн баар. Ол курдук холоро билигин үрдээн бары сэҥээрэн эрэллэр бу биһи боруодабыт кэнники саха сүөһүтэ буолла дии. Саха сүөһүтэ хайдах курдук кини тулуйара, тымныыны тулуйара, үүтүгэр сыата, белога, уонна этин хаачыстыбатыгар эмиэ хайыыллар. Ол иһин буоллаҕына инник генофон салы айыл айыллыбыт эти хаһан диэххэ сүүрбэ сүүрбэ сыллаах сүүрбэ икки сыллаахха онон була бу сельский институт животноводства итини күүскэ үөрэтэр уонна онно сүөһүлэри биһи сахабыт сүөһүтэ даже тиийэн тураллар. Махтал буолуохтун Ньургун Николаевич кэлэн кэпсээбиккэр, онуттан үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Николаевичтар, саҥа чааска көрсүөхпүт. Сайдыыны кытта эрэллээхтик саҥа күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэйиҥ, өссө төгүл аламай күн сыламынан. Кэлбит күн кэрэни кэрэхсээтин, үүммүт күн үтүөнү түстээтин, саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, биһиги саҥа күн биэриибит быһа бииргэ үлэлиир, бэлиэр аҕыс чааска үктэннибит Дьокуускай куоракка сарсыарда аҕыс чаас буолла. Оннук бүгүн алтынньы 16 күнэ, сэттиэлэбит күнэ. чэбэр күн. Онтон бу саҥа үүммүт чааска туох-туох тиэмэлэр баар буолуохтарай? Ол курдук, билигин аҕыйах мүнүүтүнэн биһиги Току Фест сахалыы ойуулук түһүлгэтин туһунан кэпсэтиэхпит, ыҥырыылаах ыалдьыттар дьэ бу бэлэмнэнии хаамыытын сырдатыахтара. Итиэннэ бу ХИФУга үөрэх кыһатыгар Мин эн биһиги университеппыт диэн фотомарафон ыытылла ыытыллан эрэр эбит. Ол туһунан биһиэхэ кэлэннэр сиһилии кэпсиэхтэрэ, хайдах үлэлэр, хайдах сайаапканы ыытыахха сөбүн туһунан тиэхтэрэ уонна култуура волонтерун форума буолаары турар эбит. Ол туһунан биһиэхэ эмиэ волонтердар кэлэннэр сырдатыахтара. Уонна Бунт форме диэн быыстапка туһунан биһиэхэ сүрдээх үчүгэйдик кэпсиэхтэрэ биэрибит түмүгэр, онон кэпсэтиилэри, сэһэргэһиилэри көтүтүмэҥ, бэйэҕитигэр туһалааҕы ылыныҥ, тускутугар туһаныҥ уонна бу түгэҥҥэ биһиги халлаан туругун кытта билсэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киини иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 6 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илиҥэр улуустарыгар 7, соҕуруу улуустарга 6, Бүлүү сүнньүнэн 2, Өлүөнэ алын тардыытынан 6, Арҕаа улуустарга 3, Халмандиир улуустарыгар 5, Дьааҥыга 9, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 8 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 9 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүндэҕэ 3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 6 кыраадыс тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Дорообобут дорҕоонноох, эҕэрдэбит айаҕас буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас туон тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эфиргэ сырдан онор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сырдынан. Владимир Путин норуоттар иккиэллэрнааҕы суолталаах үс кэпсэтиини түлүппүөннэн ыытта. Кини маҥнайгы кэпсэтээччитинэн Казахстан президенэ Касым Жамар Такаев буолла. Өрүттэр икки судаарыстыба бииргэ үлэлэһиитин тиэннэ Такаев Россияҕа сэтинньигэ былааннанар сырыытын дьүүллэстилэр. Узбекистан баһылыга Шавкат Мирзиёевтыын кытта Путин эмиэ кэпсэттэ. Лидердар уопсай проектарын, ол иһигэр энергетика салаатыгар бииргэ үлэлэһиини дьүүллэстилэр. Таджикистан салайааччыта Эмомали Рахмону кытта эмиэ дьылабыай кэпсэтии буолла. Манна Путин ааспын дэлэҕэ Душанбеҕа сырыытыгар махтанна. Бу сыллааҕы навигация барыллаан түмүгэ таҕыста. Ол курдук суудалар сырыылара балаҕан ыйын 30 күнүттэн Арктика оройуоннарыгар Дьааҥыга, Индигииргэ уонна Халымаҕа сабыллан саҕалаабыта. Онуоха дойду транспорга министиэристибэтэ навигация болдьоҕун алтынньы 15 күнүгэр диэри уһатар туһунан быһаарыытынан муора учаастагынан таһаҕаһы тиксэрии туолла. Онтон республика гражданскай оборонаҕа министиэристибэтин иһитиннэриитинэн уопсайа 1054 тонна таһаҕас тиэрдилиннэ. Онон былаан туолла. Дьокуускайга нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутугар түөрт тыһыынчаттан тахса киһи үлэ ыйыталаспытыттан тыһыынча сэттэ сүүс сүүрбэҕис киһи араас тэрилтэҕэ киирбит. Ону тэҥэ билигин балтараа тыһыынча кэриҥэ киһи үлэ дьарыга суоҕунан бэлиэтэнэн пособиены ылар. Быйыл сокуоҥҥа уларыйыы киирэн Саха сирин хайа да улууһугар регистрациялаах киһи Дьокуускайдааҕы дьарыктаах буолуу тэрилтэтигэр учуоттанар уонна киниэхэ харчынан көмө ананар. Ону таһынан докумуоннары таба толорорго уонна түргэнник үлэ буларга сүбэлэттэрэр, көмөлөһүннэрэр араас кууруска үөрэнэн саҥа идэни баһылыан сөп. Уопсайа 1991 аһаҕас үлэ миэстэтэ баар. Маны барытын Работа России диэн портал нөҥүө көрүөххэ сөп, билсиһиэххэ сөп, хас биирдии үлэ көрдүүр киһи. Мантан 992 бу рабочай идэлэргэ суоппар, повар, охранник, муоста сууйааччы игин үлэлэрэ ирдэнэллэр. Онтон служащийдар өттүлэрин көрөр эбит буоллахха, араас специалистар, инженердар, программистар, быраастар, онтон да атыттар ирдэнэллэр. Пилота суох көтөр аппараттары араас эйгэҕэ киэҥник туттан эрэллэр, ол иһигэр тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар эмиэ. Онуоха дрону көтүтэргэ агротехнологическай университет устудьуоннарын уһуйаллар, кинилэри дойду биир тутаах үөрэх кыһатын Омскайдааҕы аграрнай университет преподавателлэрэ дьарыктыыллар. Квалификационнай экзамен кэннэ устудьуоннар толоругар конкурс ыытыллыы, кыайыылаахтар пилота суох көтөр аппараттары салайыыга Саха сирин резервэтигэр киириэхтэрэ. Интэриэһинэй баҕайы. Биһиги бу БПЛА-ны башы хаһан даҕаны ыытан көрбөтөх киһи хатаатын диэбит. Онно оттон үчүгэй. Манна баар бу дроннар чэпчэкилэр, бэйэтэ удержание высотылаах илиһин чэпчэки. А так туохха симуляторга эй били симуляторга хайырбыт онно более ыарахан трюковой дроннар була. Аны били управлениетын чувствуйдахына наада. Александр Невскэй эпическэй туруоруу премьерэтигэр диэри ыйтан кыра кэм хаалла. Испиктээги Пушкин аатынан Нуучча драматическай тыйаатырын сыанатыгар көрдөрүөхтэрэ. Артыыстар репетициялара салҕанар, сыанаҕа оруолларын ааҕаллар, тылларын-өстөрүн үөрэтэллэр, таҥастарын-саптарын бэлэмнииллэр. Бу чааска тахсыахтаах хонууммут итинник аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги устуудьуйабытыгар ыраах куораттан кэлбит ыҥырыылаах ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук Току Фест сахалыы ойуулук түһүлгэтин иитинэн биһиги бу ыалдьыты эһиэхэнэн ыҥырдыбыт. Сейчас мы перейдем на русский язык, дорогие телезрители. Встречаем в студии Алексея Богатырева, руководителя отдела моделирования анимационной студии «Воронеж», директора школы анимации. Доброе утро. Здравствуйте. Алексей, здравствуйте, доброе утро. Мы очень рады, что вы приехали на наш фестиваль Токо Фест. 2 дня вы будете проводить, ну, будете работать с нашими финалистами конкурса. Ага, ну как приехали, как впечатление Якутска? Раньше были? Пока все отлично, раньше никогда не было. Очень интересно увидеть ваш край, увидеть город, посмотреть, ну и, конечно же, поработать с ребятами. Мгм. Вы вчера только вечером приехали. Да, тут только вчера вечером прилетел, да. Мгм. И хотелось бы сразу узнать про работу вашей студии, какие работы можно назвать для наших телезрителей, а также как ведется работа над анимационными фильмами. Ну, наверное, такой визитная карточка нашей студии – это мультфильм «Снежная королева». Это 15 лет назад где-то мы сняли первую часть, и вышло после этого сразу еще пять частей. Вторая, наверное, самая такая известная или самая удачная для нашей студии. Этот проект посмотрели более чем зрители, более чем в 130 странах по всему миру. И это наш, по сути, первый проект, который вот мы сделали, на котором команда вся студии училась делать современную трехмерную анимацию. Процесс этот достаточно сложный. У нас на студии работает 350 человек. Это 18 отделов, которые вот последовательно друг за другом потихонечку, как такой большой завод, производит анимацию, кадр за кадром, по сути. А где вашу анимацию можно посмотреть? На любой платформе, это Кинопоиск, это Wink, где-то еще в интернете, в кинотеатрах, конечно же, выходит. Ну, последнее время сейчас пользуются все онлайн-сервисами, это очень удобно. Вот. Но все равно зрители, мы когда проходит премьера именно полнометражных мультфильмов, конечно же, она проходит именно в кинотеатрах. Ага. А как вы думаете, в чем именно феноменальность этих проектов ваших? Вот, например, «Снежная королева». Вы там работали с первых лет. Ага, сейчас вы работаете, вот сказали до беседы, какой проект, Я над сейчас которым расскажу, сейчас да. работаете? Проекты, над которыми мы сейчас работаем, ну, мы сейчас прям выпустили, и сейчас выходят серии все новые и новые. Это «Герои Арктики», можно посмотреть на Кинопоиске. Кстати, там как раз есть эпизод в городе Якутск на железнодорожном вокзале происходит, так что зрителям, возможно, будет интересно, и они увидят знакомые места. Мы пытались прям, ну, ваш вокзал очень скрупулезно также вот воссоздать, как мы его нашли на фотографиях в интернете. К сожалению, я его пока глазами не видел. Мгм. И, ну, вот по поводу, почему проекты, да, вот Мгм. почему они такие Популярные. популярные, может быть, удачные. Ну, во-первых, это у проекта важная история, чтобы была хорошая. То есть это сценарий, это сюжет. И «Снежная королева», которую мы выбрали как первый проект нашей студии, это очень хорошая история, проверенная временем. Ну и второе, это команда, которая работает над созданием мультфильмов. И наша команда имеет такой же хороший такой костяк, хороших специалистов, которые вместе работают уже более 15, а Мгм. некоторые 20 и 25 лет вместе. И несмотря на то, что производство анимации очень сложный технический процесс, вот благодаря вот этой сплоченности и вот этой вот команде мы всегда заканчиваем наши проекты вовремя. А знакомы с якутской анимацией? Немного знаком. Знаю, у вас есть анимационная студия «Тундра», очень классные работы. Они направлены прямо, у них тема малой родины прям отлично все. Мне очень нравится, очень качественные работы. Надеюсь, что когда-нибудь выйдет полнометражный мультфильм. Ага. Вот э, мы произвели вот четыре мультсериала. Угу. Кроме этого, в Якутии работает еще пять студий, вот в том числе и Тундра, да, которые работают с нами по заказу НВК, делают мультики. То есть, ага. А как вы видите рост и масштабирование вот якутской, якутской анимации, якутских мультфильмов? Ну, мне кажется, что вот история вот коренных народов, да, она э, очень интересна всем. И есть э, такие примеры даже у компании Disney, которая, да, снимает э, мультфильмы и создает медиа там по всему миру. Э, вот так создать уже полнометражный уже мультфильм, потому что известно, что короткие метры, там некоммерческая да, анимация студии «Тундра», она представлена уже на всех фестивалях по всему миру, в том числе и на Воронежском фестивале они тоже были представлены, у нас тоже проходит анимационный фестиваль. Мне кажется, пришло время уже делать коммерческую анимацию и делать настоящий полный метр. Что вы ожидаете от фестиваля Токуфест? Ну, конечно, это общение, вот, в первую очередь поработаем с детьми, пообщаемся с коллегами, и очень хочется посмотреть, э, как устроена анимационная отрасль вот у вас, как вы обучаете детей, как вы делаете анимацию. Очень интересно на все это посмотреть. Я надеюсь, э, с этим совсем познакомиться. И в конце ваши пожелания нашим телезрителям, а также нашим детям. Смотрите анимацию, Э, сохраняйте вот себе вот этого ребенка, которым вы были, потому что вот через анимацию передается как раз, мне кажется, вот эта э, детскость, сохранение вот этой детскости. Алексей, спасибо большое. А, продуктивной вам работы на нашем фестивале. Ага, и много ярких впечатлений. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу курдук э, ыраахтан чугастан араас эксперттэр бу бэйэлэрин эйгэлэригэр бастыҥ дьоннор бэстибээлгэ кыттыахтара онон барыгытын күүтэбит. Дьол толорута, олох уйгута күн мичээрэ эһиэхэ өссө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии уочараттаах таһаарыыта эһигини көрсөр. Күндү көрөөччүлэрбит бу чааска биһигитин кытта бииргэ буолалларгытыгар эһиэхэ биһиги истиҥник махтанабыт. Онуттан бу күннэргэ Японияҕа аан дойдутааҕы экспо иһинэн ыытыллар форумҥа биир дойдулаахтарбыт кытта сылдьаллар. Дьоппуон норуота саҥа үүнэр күнү махталынан көрсөр, үгэһин улаханнык сэргээтилэр. Бу туһунан биһиэхэ Альбина Тарабукина сырдатыаҕа, кэпсиэҕэ билигин Дьоппуонияҕа сылдьар. Аригато, аригато. Ити курдук махтал тылларынан хассыр дахсын ытык Жапон народа саҥа күнү махталынан көрсөр. Махталынан көрсөр буолан бу Жапон сири дойдута чахчы даҕаны олоххо сүҥкэн ситиһиилээх уонна ылан көрдөххө аан дойдуга уһун үйэлэниигэ кинилэр муҥутуур чыпчаал иһитиспиттэрэ. Оттон Африка норуота уһун үйэлэниигэ биир тирэҕэ Бомбуктан оҥоһуллубут күпсүүргэ күүрээннээх дохсун матыып. Бу дойду өссө биир киэн туттуута бу кофе. Бразилия кэнниттэн үһүс миэстэҕэ бу дойдуга сылы хупту эргиччи үрдүк качестволаах кофены бэлэмнииллэр. Кинилэр өссө бу кофеларын тас дойдуга таһараллар. Бу экспо быысапкала кинилэргэ саҥа саҕахтар арыйда, ол курдук биһиэхэ кэпсээбиттэринэн 64 дойдуну кытта саҥа бу маннык кофеларын атын дойдуга киллэрэргэ сөбүлэһии түһэристилэр. Ол курдук экспо хас биирдии күнэ саҥа саҕахтары экономикаҕа эмиэ сахта. Элбэҕи биллибит-көрдүбүт уонна бу күннэргэ сылдьыбыт биһиги опытпытын, билиибитин-көрүүбүтүн тус олохпутугар киллэрэн, бэйэбит производствобытыгар киллэрэн, дьоммутугар, бэйэбит дойдубутугар өссө элбэҕи оҥоруохпут диэн биһиги эрэллээхпит. Япония Осака куоратыгар экспо иккис төгүлүн ыытыллар. Ол курдук аан бастаан 1970 сыллаахха Осакаҕа аан дойдутааҕы быыстапка ыытыллыбыт эбит буоллаҕына, билигин Осака бэйэтин өркөн өйүн чопчулаан, ол эбэтэр уурдугар турар Юмасимы арыыга быыстапка ыытыллар. Былыр-былыргаттан экологияны ытыктаан биһиги киһи аймах чөл олохтоох буолуохтаахпыт диэн ис санаатыттан эһиги көрөр бу мас тутуугутун чахчы даҕаны саҥа технологиянан, ол эрэн биир даҕаны тоһоҕото суох оҥордо. Бу көстөр билигин биһиги техника сайдыыбытыгар киһи аймах айылҕаны кытта хайдах биир турукка киирэн үлэлиирин чопчулуур. Экспоҕа 158 аан дойду бэйэтин сайдыытын туоһулаан улахан сүҥкэн быыстапкатын көрдөрдө. Бу иһинэн өссө биһиги бэйэбит духуобунай култуурабытын сайыннарыыга улахан аан дойдутааҕы форум ыытылынна. Биһиги республикабытыттан 10 киһилээх анал бөлөх Казахстан Республикатын кытта Саха сирин чахчы баай нэһилиэстибэтин үйэлээх үлэтин бу улахан форумҥа көрдөрдө. Экспоҕа турбут 158 дойду бэйэтин сайдыытын кэрэһэлиир туспа оҥоһуктары уонна павильоннары оҥорбут. Ол курдук биһиги билигин Азербайджан Республикатын улахан түһүлгэтигэр кэлэн турабыт. Низами Бальзами Азербайджан сүҥкэн улахан бөлүһүөгэ уонна суруйааччыта 12 үйэҕэ сэттэ кэрэ кыыс диэн оҥорбут айымньытыгар тирэҕирэн бу улахан статуялар тулбуттар. Билиҥҥи кэмҥэ кэлэн Азербайджан ити остуоруйа номоҕор олоҕуран күн бүгүн сэттэ хайысханнан бэйэтин сайдыытын түстүүр эбит. Саха сирин бөлөҕө Экспо аан дойдутааҕы түһүлгэтигэр киһи аймах балысхан сайдыытын астына көрдө-иһиттэ. Бу күннэр усталара Япония сырдата саҥа санааны, бөҕө куту-сүрү олохтоото. 120 мөлүйүөн киһи сарсыардатын махталынан көрүстэ. Аригато, аригато. Онон биһиги эмиэ махталлаах буолуоххайыҥ, итиэннэ саҥа күнү махталынан көрсүөххэйиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук, мин, эн, биһиги университеппыт фотомарафон туһунан дьэ билиһиннэриэххэ. Ол курдук, Евгений Ураанхай уонна Сергей Шарин кинилэр иккиэн хааска түһэрээччилэр буолаллар. Үтүө сардан. Үтүө сардан күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, бу фотомарафон ытыллыбыта быйыл бэлиэр төрдүс сыл эбит Быйыл сыла буолла. Аха, дьэ, кыттааччылар сылтан сыл аайы эбиллэн иһэллэр. Быйылгы күрэх дьэ хайдах буолуой уонна уопсайынан инники сыллары даҕаны быйылгы бу буолаары турар күрэх туһунан эмиэ хайдах ыытыллаары турарын ааттата. Үтүө сырданнан күндү көрөөччүлэр, бу биһиги университет фотоконкурсун төрдүс сылын ыытабыт. Түөрт сыл иһигэр биһиги кыратык уларыйыылары киллэрдибит. Бу буоллаҕынан Газпромбанк көмөтүнэн уонна Лига выпускников университета уонна сен фонд целевого капитала университета көмөтүнэн ыытыллар. Салгыы. Уонна бу холобура биһиги күрэхпит номинацията буолбаҕынан быйыл тоҕус көрүҥнээх буолар. Ол курдук туох урукку номинациялартан «Жизнь общажная», там «Стройотряд», быйыл буолбаҕынан холобура саҥа көрүҥ киллэрдибит. Искусственный интеллект хайда турар буолан цифровой художник диэн холобура номинация ол цифровой туохха көрүҥҥэ икин ити дьарыгырар дьон биһиэхэ буолбаан конкурспутугар уон түөртэртэн үөһэ ол аата аҕаһаастаахтар эмиэ кыттыахтарын холобура биһиги бу күрэхпит сыала-соруга архивнай хааска хомуйааһын буолар университет туһунан Критерийдэргэ киирэр буллахха хайдах хаарскалар буолуохтаахтарый уонна ким баҕар кыттыан сөп буоллаҕа дии? Конечно, кыттар маннык көрүүлээх дьоннор кытталлар буоллаа дии. Кими даҕаны боппоппут хайаабаппыт, главное вот уон төрттөн үөһээ архивка диэн ньэппитин курдук элбэх былыргы хаартысканы да ыытыахха сөп. Оннук номинация дии. Очону устудьуоннар эрэ булбакка бу университеты бүтэрбит дьоннор эмиэ Аха, ол эбэһээт. Эбэһээт ол один из основных подвигнер. Архивка хаартыска көрдөөн Хорохтор үчүгэй хаартысканы бар туда хата барабыт. Оннук буолан эмиэ. Онча кылааспытын кэннэ дии курдук. Хаһааҥҥа дылы уонна ханна ыыталларый ол хаартыскаларын? Бу буолбаҕынан биһиги уопсайынан сыл аайы первокурсниктарга анаан тэрийэр этибит бастакы сылбытын. Ол иһин били первокурсниктар студгородокка кэлэн бараннар үөрэнэ сирдэрин биллэринэр диэбит курдук хаҕалаабыппыт. Ол иһин. Бу корпустары түһэрэн, игин бииргэ үөрэнэр оҕолорун түһэрэн игин диэн онтон кэҥэтэммит бу билигин холобура ити барыбарын кыттарга ыҥырдыбыт урутта үөрэммит оҕолору бу туохпут буолбаҕынан условията телеграм-каналга барар. QR-код билигин көстөн турар дии күөх экраҥҥа. Ити QR-кодунан киирэҥҥит эһиги сканердаан киирэҥҥит условияны көрүөххүтүн сөп, туох ирдэнэрин, туох номинация, бу тоҕус номинация ханныкка кыттыахпын сөбүй диэн холобура. Аны тоҕус номинация диэн олус элбэх эбитчи. Итиннэ барытыгар дьэ хаартыскаҕа түһэн ыыттылар. Аны хайдах сыаналыылларый? Дьүүллүүр сүбэҕэ кимнээх үлэлииллэрий? Уонна хайдах сыаналыылларый? Мин хаартыскам хайдах кыайыам Холобура маннык диэн баар этэ. Мин биир социальнай ситимҥэ көрбүтүм. Фото с ректор, селфи с ректором игин диэбит курдук хаартыскаларын олус диэн элбэх киһи устудьуон ыыппыт этэ. Урукку сылларга били түспүттэрин, олох аҕам хаастаах дьоннор даҕаны олус үчүгэй этэ көрөргө. Ону олус үчүгүйүн үчүгэй. Биһиэхэ экспертнэй судьябардаахпыт. Онтон Женевын постоянно барбыт. Мичил Яковлев, кини СУФУга эмиэ фотограф, кини эмиэ постоянно бар. Онно улаҕана түөрт сыл иһигэр бастакы сылга үһүөн этибитти. Онтон иккис сылга иккис сылбытыгар буоллаҕына Лөкөн диэн Алексей Васильев бар. Аан дойдуга аатырбыт фотограф чиэхэ сөп. Влади. WordPress фото кыайыылааҕа. Кини кини иккис сылга кэлбитэ, онтон үһүс сылга Вячеслав. Аха, Вячеслав Прокопьев. Прокопьев билигин фамилиятын уорбута, хаҥа фамилията интэриэһинэй фамилия бар. Люцифади. Люцифади. Сына быһаарсымаары гынныбыт. Вот. Кини эмиэ билигин док-док бүтэрэн эмиэ муннук аан дойдуга эмиэ аатыран эрэрдин фотограф. Вот. Онтон бу онтон бу буоллаҕына Алексей Павлов эмиэ аатырбыт фотограф. Вот хас сыл аайы инник биирдии эксперты били хайа эбэн иһэбит. Та эбэн буолда, уларытан иһэбит. Ити наһаа үчүгэй. Оттон хаартыскам хайдах кыайан сөбүй? Дьэ ирдэбилги ол Бар да холобура маннык маннык Туохпутун көрөр буоллахпыт. Бастан композициябытын, уоппутун, качествобытын. Конечно, эргэ хаартыскаларга качествоны улахан наһаа хайаабаппыт. Как бы биллэр бу бажур береме. Киһи хараҕын симиэн сөп. Ол эрээри историческай диэн били хим бир Смыслын хим бир көрөр буоллахпыт. Бу пленка хаартыската бэйэтэ туспа эйгэлээх буолар. Киһи көрүгэр ол иһин аһаа отой атыннык бэриллэр ол иһин ынырык ол хаасканы көрөн баран киһи ыраазы отой үөрэр. Ол иһин Ну, фотографтар быстырынан тут бартын хоттуут учуттуут. Маннык таблицалаахпыт. Онно бартыгар хывайахпытыгар дары оценкалыыбыт. Онтон брат хаста киһи оценкалаабыт сумматынан, конечно, Биир хааска хаста критерийинэн оценкаланар. Холобура, эһиги бу эттигит дии түөрт сылы быһа күрэххэ дьүүллүүр сүбэ быһыытынан, эксперт быһыытынан үлэлээтибит диэтигит. Бэҕэт саамай өйдөөн хаалбыт кадргыт, үлэҕит ханнык этэй? Холобура, эйиэхэ. Миэхэ буолба былырыыҥҥы кыайыылаах буолара буолуо. Сылтан сыл аайы хайдан иһэр хааска оҥоһуга. Студеннар эрэ буолбакка эмиэ атын туохтар эмиэ кытталлар эмиэ үчүгэй буолба. Но былырыын буолбаан кыайбыт ол Ньургустаан Павлов хааскатын хайдаҕар маннык улахан маай хартыына иннитигэр турар уолу, хахалыы таҥастаах уолу. Ол хартыына маннык түркология сыһыаннаах буолбаа дьэ. Көрөн турар уол хайдах эрэ үчүгэй баай. Ону бары кыайылаах оҥорон. Ол уол кыайылаах буолбута. Интэриэһинэй баа хартыска ол. Киһи маннык өйүгэр сразу хаалан хаалар. Эдэрэ билин улахан минимализм вроде бы, но эмиэ даҕаны Хадара атын хоҕустук. Аха, смысла элбэх баа. Мен киһи достаточно билин музейга дьон картина көрөммүтэ. Былыргы билимник. Эмиэ да онно майгынна хаартыска курдук этэ. А так үчү бая били душевный хаартыскалар бар буолчур. Общежитиеҕа билим майкалаахын олорор уоттар били үөрэхтэрин үөрэтэ олорор диэбит баайа курдук. Онно хаартыска эмиэ бар буолааччы. Элбэх, миэхэ элбэх интэриэһинэй. Онон ханнык баҕар хаартысканы ыытыахха сөп, көхтөөх кыттыыны ылыахха бу фотомарафоҥҥа уолаттар махтал булуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар. Онон дьэ ситиһиини баҕарабыт кыттыылаахтарга барыларыгар уонна кылгас угуйук кэннэ көрсүөхпүт. Хассарданан, хассардаҥа хоннары салгыыбын. Иккитинчи хүрбэ алта сылга республика бырабыыталыстыбата нэһилиэнньэ социальнай өйөбүлүн миэрэтигэр 130 миллиардтан тахса солкуобай тыырары былаанныыр. Көрүллүбүт үп сүрүннээн доруобуйа харыстабыла, үөрэҕирии, социальнай бэлиитикэ, физкультура уонна спорт хайысхаларыгар көрүллүө. Маны тэҥэ республика дьаһалтата дьиэ кэргэттэри оҕолору, саастаах дьону өйөөһүн программаларын хаҥатан иһэр үбүнэн хааччыйар. Иккитинчи хүрбэ сылга чуулаан дьиэ кэргэни өйөөһүн эрэгийиэннээҕи бырайыагы олоххо киллэриигэ 117 аҥаар мөлүйүөн үбү көрүө. Онтон Саха сирин дохуота кэлэр сылга 309 миллиард, ороскуот 317 аҥаар миллиард солкуобайга тэҥнэһиэ. Ил Түмэн Өрөспүүбүлүкэ иккитинчи 26 сылга бүддьүөтүн бырайыагын итиэннэ иккитинчи сүүрбэһэттэ 28 сылларга былааннаах кэрчиккэ аһаҕас истии буолла. Бастакы ааҕыыга быйылгы сыл ороскуотун уонна дохуотун чааһын анаардааһын итиэннэ эрэгийиэн сорох хайысхалыгар үбүлээһини үрдэтии боппуруостара турда. Бу иһигэр ордук тыа хаһаайыстыбатын ырыттылар, маны тэҥэ оройуоннар дохуоттарын сайдыытын боппуруоһа турда. Маҥнайгы ааҕыы түмүгүнэн билигин бүддьүөт кырыымчыга көстөр, ол эрэн бүгүҥҥү күҥҥэ республика бары дохуоттара өссө көрүллэ иликтэр. Аҥаардас хамнас улаатыырыгар эһиил бюджеппытыгар 36 миллиард сокуой уурабыт. Уонна туспа хайысхаларынан холоро здоровье харыстабылыгар эһиилги госпрограмма быйылгытыгар улахан буолар. Тыа хаһаайыстыбатын программатын үбүлээһинэ быйылгы сыл бастакы ааҕыытын кытта тэҥ цифра буолар. Ол аата биһи цифратын кыччатар буоламмыт суох. Уонна түмүктэн этиэхпин баарыгын иккис ааҕыыга биһи бюджеппыт эбии хаччы киириэҕэ. Ол курдук биһи бюджеппыт бу бастакы ааҕыыга киирэригэр федеральный бюджет бигэргэнэ илик. Федеральный бюджет бигэргэннээнэ онно эбии үп-хаччы республикаҕа кэлиэ. Ол эбии кэлбит хаччы иккис ааҕыыга биһи бюджекка эбии киллэриэхпит. Алтынньы 15 күнэ аан дойду үрдүнэн көрбөт, мөлтөхтүк көрөр дьон үрүҥ торуоска күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн маннык кыһалҕалаах дьону өйүүр, кинилэр бэйэлэрэ киһитэ суох сылдьар буолууларыгар туһааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук республикаҕа үрүҥ торуоска аахсыйа саҕаланна, бу тэрээһин биир ый ыытыллыа. Ый устата көрбөт, куһаҕаннык көрөр дьоҥҥо аналлаах төгүрүк остуоллар, лекция, көрсүһүүлэр, аһымал аахсыйалар, аһаҕас вакансиялар дьаарбаҥката, тифло-экскурсия уонна да атын тэрээһиннэр буолуохтара. Общество үлэтин ыытар, хата бу үчүгэй баай кулууп тутуллубута киирии-тахсыы уонна эдэр ыччат эмиэ өссө кучуйан иһиэххэ наада, үчүгэй баай спортзал баар. Мероприятиелар бараллара үчүгэй, тематически бараллара, анна культураны үлэһит, уонна руководствоны кытта холбоон кыттыһан обществоттан хаалбаппыт курдук бэйэбит испитэр эмиэ араас тугу ыыталлара үчүгэй. Үгэскэ кубулуйбут үрүҥ хаары алгыһынан норуоттар ыккаларынааҕы поэзия бэстибээлэ Дьокуускай куоракка ахсыс төгүлүн арыллыбыта. Тэрээһин иккис күнэ Саха сирин уһулуччулаах суруйааччылара Ини-бии Даниловтар биир дойдулаахтара Горнай улууһун дьоно-сэргэтэ ыалдьыттары көрүстүлэр. Үрүҥ хаар алгыһынан бэстибээл кыттыылаахтара Сэмэн Софрон Даниловтара папанниктарыгар тыыннаах сибэкки урууттан Горнай улууһугар үктэннилэр. Бэстибээл кыттыылаахтара Сэмэн Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатын кэллэктиибин үөрэнээччилэрин кытта көрүстүлэр. Онтон күн иккис аҥарыгар Ини-бии Даниловтар төрөөбүт дойдуларыгар Мытаахха тиийэн үөрүүлээх тэрээһиннэргэ кытыннылар. Бэстибээл икки сылга биирдэ 2012 сылтан саҕалаан ыытыллар, бу сырыыга ахсыс төгүлүн ыытылынна. Оҕолор Семен Петрович хоһоонун аахтылар, ырыаларын ыллаатылар. Ону мин санаабар бу биһигини кытта манна ыалдьыттыы кэлбит элбэх омук дьонноро, араас дойдуттан кэлбит дьоннор Ирактан, Бразилияттан, Монголияттан, Татарстантан, Казахстантан кэлбит, Россияттан, Москваттан кэлбит дьоннор бука бары бу тыа сирин оскуолата хайдах курдук үчүгэйин, оҕолоро хайдах курдук сэргэхтэрин уонна бу саха народнай поэта Семен Петрович Данилов аатын, кини поэзиятын хайдах курдук чугастык ылыналларын көрөн итэҕэйдилэр дии саныыбын. Хассардаҥ оһонуммут итинник саҥа үүммүккүн ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биһиги куйаар ситиммитигэр итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэр киирэллэр. Олортон биирдэстэрин үөрэн-көтөн тураммыт ааҕан иһитиннэрэрбитин көҥүллээҥ. Ол курдук манна суруйаллар. Орто бараан туруу дойдуга оҕо буолан үктэммитиҥ 65 сыла туолбут кэрэхсэнэр кэминэн үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥҥүнэн бииргэ үлэлээбит, алтыспыт, истиҥник саныыр, убаастыыр дьүөгэлэриҥ аатыттан ис сүрэхтэн тахсар итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Үрдүк үөрэҕи бүтэрэн, биир идэли талан, тыа хаһаайыстыбатын ыарахан салаатыгар олоххун анаатыҥ. Тыа сирин үлэһит дьонун, олоҕун, сүөһү иитиитин ымпыгын-чымпыгын, учуоттуур, сүүмэрдиир үлэ эриирин-буккуурун, үтүмэн элбэх салалта араас санаатыгар сыстан, сааһылаан, наардаан, тыа сирин үлэһит дьонун үлэтин-хамнаһын, олоҕун бары өрүтүн быһаарсан, ситэрсэн, ханнык да боппуруостартан иҥнибэккэ, инники күөҥҥэ сылдьаргыттан хайа да салааҕа саллан санаарҕаан турбакка, нарын-намчы санныгар сүгэн, үмүрүтэн иһэргиттэн астынан туран махталбытын тиэрдэбит. Галина Николаевна, эйигин кытта бу сыллар тухары бииргэ алтыһан, өйдөһөн-өйөнсөн элбэххэ үөрэннибит. Эн муударай сүбэҕинэн бииргэ үлэлиир дьүөгэлэргэр, аҕа табаарыстаргар эйэҕэс истиҥ сыһыаҥҥынан, амарах дууһаҕынан, киэҥ-холку майгыгынан эйигинэн киэн туттабыт. Күндү киһибитигэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт, диэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Баҕардаҕа биһигини кыттыһабыт Галина Николаевна эйиэхэ уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэбит. Ол курдук республикабытыгар дьэ араас тэрээһиннэр буолаллар. Ол курдук бүгүн култуура волонтерун форума хаҕаанар эбит. Ол тула кэпсэтиэхпит биһиэхэ Саха Республикатын национальнай архыыбын докумуонун сыанатын тупсарыы уонна экспертиза салаатын салайааччытын солбуйааччы, култуура волонтера Ксения Дмитриева ыалдьыттыыр. Итиэннэ Саха Республикатын национальнай библиотекатын култуурнай үөрэтэр бырайыактарын уонна программатын салаатын библиотекара, култуура волонтера Надежда Батмажапова үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттар. Дьэ, историяттан саҕалыахха культура волонтердара хамсааһын хаһан тэриллибитэй? Ото силистэммитэ 2017 сыллаахтан диэххэ сөп. Ол саҕана Ирина Петровна Түргүлева диэн бу билигин кини культура волонтердарын Саха сирин салайааччыта буолар. Ол саҕана кини школа архивиста диэн арыйбыта. Ол онно бэйэтин баҕа санаатынан бу делопроизводство уонна архыып тула семинардары, практикумнары ыытар этэ баҕалаах дьоҥҥо. Онтон бу культура волонтердарын корпуһа 2018 сылга төрүттэммитэ. Вот. Ол кэннэ ото биһи үлэлээн хаалаатахпыт дии. Дьэ, ханнык тэрээһиннэргэ, туох күрэхтэргэ кытынныгыт, ол туһунан баһаалыстаһарбытын эрэ. Ото ол 2019 сылга ото волонтер культура аатын сүгэн бараммыт биһиги улахан-улахан всероссийскай проекка кыттыбыппыт. Волонтер наследие диэн ааттаах этэ. Ол пилотный проект этэ. Кини буоллаана түҥ былыргы Печоры диэн куоракка ааспыта, Псковская областька. Волонтер наследие туга сыала-соруга диэн маннык этэ. Ити улахан историческай объектары сөргүтүү уонна били харыстааһын. Ол онно биһи кылааппыт диэн маннык этэ территорияларын холобурда хомуйбуппут, өрөмүөннээбиппит, кырааскалаан иһин биэрбиппит һэп. Ол хаамай интэриэһинэй диэн олох 14 үйэтээҕи крепостька үлэлээбиппит. Оннук же 15 16 үйэтээҕи монастырдар храмнар этэ. Оннооҕор храм иһигэр киирэн иконалары суйбуппут. Аха, ол олох дьикти, олох туохха да тэҥнэспэт опыт этэ. Ону биллэн туран анал раствордар туттар мал-сал бааллара. Түҥ былыргы өбүгэлэрбит саҕанааҕы араас бу тэриллэри кырааскалаан диэбит курдук холобура история хардыытын маннык уларытан кэбиһэр курдук. Бэйэбит ол илэ харахпытынан көрөн, ол тыынынан тыынан диэбит курдук олох атыннык киирбитэ. Ол бile олох хабыс-саҥа волонтер буоллахпыт дии. Ол онно сразу улахан проекка барбыппыт эмиэ үчүгэй этэ всероссийскайга. Уопсайа ол проекка 1600 волонтер кыттыбыта, аҕыс сезон буолбута. Били маннык кэминэн бэйэтэ кэмнээх. Биһи киндиэлэ сылдьыппыт. Саха сириттэн 10 волонтер барааччыбыта. Ровно ыйытаары Дьэ, культура волонтердарын айар оскуолатын уонна кыайыыга культура туһунан кыратык сырдатыахпыт. Бу былырыын атырдьах ыйыгар Алдан оройуонун Томмот куоратыгар Доҕордоһуу кытыла диэн нууччалыы «Берег дружбы» диэн авторскай ырыа уон ахсыс республикатааҕы фестиваль чэрчитинэн культура волонтердарын айар оскуолата үлэлээбитэ. Манна культурнай сырдатар проекттары презентациялааһын уонна көмүскээһин буолбута. Бу манна волонтердар түөрт хайысханан проекттары ырытан оҥорбуттара. Ол курдук экологическай иитии, Улуу Кыайыы 80 сылыгар анаммыт хайысха баара, дьиэ кэргэн үгэстэрэ уонна территория брейдинга диэн. Бу проекттары оҥорууга Алдан, Нам, куорат, Таатта, Чурапчы барыта 38 волонтер кыттыыны ылбыттара. Волонтердар бу Москваттан кэлбит экспертэр инилэригэр туохтарын проекттарын көмүскээбиттэрэ. Бу ааспыт ыйга икки улахан тэрээһин буолла, ону бэлиэтиэхпин баҕарабын. Национальнай художественнай музейга Кыайыыга культура диэн ураты быыстапка аһыллыбыта. Бу бүтүн Россиятааҕы акция Аҕа дойду Улуу сэриитин культуратын кылаатын сэрии кэминээҕи культура кылаатын киллэрбит дьон туһунан бу дааннайдары хомуйуу, иһитиннэриини хомуйуу, оннуттан бу системалааһын буолар. Искусство деятеллэрин, культура үлэһиттэрин экспозицияҕа сэдэх артефактар, архив материаллара, мультимедийнай инсталляциялар бааллар. Онтон эһиги оскуолаҕытыгар баҕалаах култуура үлэһиттэрэ, уопсайынан баҕалаах дьон киириэхтэрин сөптүү волонтердуу? Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Ким баҕалаах кэлэн биһи бары барыларын саһаттан тутулуга суох үөрэ-көтө көрсөбүт. Ким волонтердуон баҕалаах бу добро.ру диэн сайтка киирэҥҥит бу үрдээх улахан үтүө дьыала платформата онно киирэҥҥит регистрацияланан волонтер буолуоххутун сөп. Оннуттан бүгүн буолаары турар бу култуура волонтердарын форумун туһунан сырдатыаххара. Бүгүн арылыыта хааланыахтаах дии. Бүгүн открытие буолуохтаах. Ол онно буоллаҕына биһиэхэ икки федеральный эксперт кэлбитэ Марина Милена Борисова диэн. Кини буоллаҕына бүтүн Россия волонтер культуры хамсааһын салайааччыта. Ону тэҥэ Гашкалев Сергей диэн Кини буоллаҕына культурный цех диэн тэрилтэ директора буолар. Эмиэ туох общественный тэрилтэ буоллаҕа дии. Аха, икки күннээх буолар. Бүгүн буоллаҕына открытиетар да араас эмиэ ити практикумнар, мастер-класстар, туох образовательнай туохтар иин буолаллар, площадкалар буолаллар. Вот. Онтон аныгыскы күнүгэр хассын бэт сэдэх диэххэ дуу, интэриэһинэй тэрээһиннэр буолаллар. Холобура, волонтер культуры буоланнар, кинилэр бу Министерство культуры подведтарыгар көмөлөһөллөр. Холобур, архыыпка кэлэллэр, музейдарга сылдьаллар, эмиэ араас бэйэлэрин өҥөлөрүн үлэлэһэллэр. Дьэ, түмүккэ маннык курдук ыйытыылаахпын. Культура волонтера буолар уопсайынан хайдаҕый уонна киһиэхэ тугу биэрэрий, туох үтүө өрүттээҕий? Холобура, интириэһиргиир киһиэхэ туох диэн санааҕытын тиэрдиэтигитий кылгастык? Олустан олус диэн интэриэһинэй ити эппитим курдук ким баҕалаах волонтер буолуон сөп биһиэхэ былаана олус элбэх культурнай били тэрилтэлэрбитигэр арааһынай туохтар буолаллар тэрээһиннэр ыытабыт аха онно кэлэннэр көмөлөһүөхтэрин сөп кыттыахтарын сөп арааһынай мастер-класстар Оннуттан ити добро.ру диэн сайтка киирэннэр регистрацияланар ким баҕалаах волонтер буолуон сөп. Туох да тэҥнэммэт, туохха да тэҥнэммэт опыт буолар буллаҕа. Оннук, аха. Аны тэҥэ мин бу биһиги архивка холобура волонтер культуры буоламмыт маннык бэйэбит проект оҥорбуппут сөп. Аны бу маннык көрдөрөөрү гынабын. Бу маннык кинигэ буолан тахсыбыта. Микрофону тутуохха. Бу маннык кинигэ буолан таххыбыта. Бу манна биһи волонтердарбыт үлэлэспиттэрэ. Сыала-соруга диэн маннык этэ. Проекпыт аата волонтеры э войны не вов диэн этэ. Биһиги республикаҕа аатырбыт археограф, историк баар. Ол кини маннык кинигэлэри таһаарар. Бу кинигэ таһаараргар волонтердар список оҥорбуттара. 1215 саллаат списогын оҥорбуттара. Дьэ кырдьык улахан үлэни ыыппыт эбиккит. Улахан махтал буолуохтун, форумҥут наһаа үчүгэйдик аастын, санаа хоту уонна үлэҕит ситиһиилээх, таһаарыылаах буолун диэн баҕарабыт. Махтал. Махтал. Кэннэ көрөөччүлэрбит билигин кылгас угуйка барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Өссө түгүл аламай күн сылымынан үүммүт үтүө күнүнэн бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү буолуохтун бүгүҥҥү килиэп күнүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэрбит бу күн бука барыгытыгар ситиһиини, табыллыыны эрэ аҕаллын уонна бу чааска биһигинниин бииргэ буолун. Ол курдук Дохсун спорт уораҕайыгар бу субуотаҕа алтынньы уон ахсыс күнүгэр Тооку Фест үһүс төгүлүн республикатааҕы сахалыы анимация бэстибээлин түһүлгэтэ буолаары турар. Манна дьэ республика оҕолорун бука барыларын, ийэлэрин, аҕаларын, эбэлэрин, эһэлэрин бука барыларын дьиэ кэргэнинэн ыҥырабыт. Онно бүгүн бу бүгүҥҥэттэн үөрэх чааһа саҕаланар. Үлэ кыбаарталын дьиэтигэр оҕолор уонна устудьуоннар анимацияны, ойуулугу оҥорорго үөрэниэхтэрэ. Араас программаҕа хайдах араас программаны чочуйуохтара, үөрэтиэхтэрэ уонна кинилэр араас элбэх экспертэри кытта көрсүөхтэрэ. Онтон ол субуотаҕа Дохсун спорт спорт уораҕайыгар күндү көрөөччүлэрбит оҕолорбутун көр-нар үҥкүү, битии, ырыа, тойук түһүлгэтигэр ыҥырабыт. Онтон биһиги спонсорбыт Току Фест спонсора Дьокуускайдааҕы килиэп комбината оҕолорго анаан хубу курдук олус үчүгэй минньигэс да минньигэс бэрээнньиктэри оҥорон атыыга таһаарда. Күндү көрөөччүлэрбит бу олох лимитированнай буолар, ол эбэтэр аҕыйах ахсааннаах атыыга таҕыста. Тооку диэн уонна бу көрүн эрэ, Тооку уонна Чысхаан бу ахсынньы ыйга киинэ бары театрдарыгар тахсаары турар. Ол саҥа дьоруойа маннык ойууланан бирээнньиккэ эмиэ атыыга тахсар. Дьэ бу дьоруой бу дьоруой туох ис хоһоонноох эбитий, кини хайдах эбитий, ону эһиги Тооку уонна Чысхаан диэн ойуулукка көрүөххүт. Онон биһиги Дьокуускайдааҕы килиэп комбинатка сүрдээҕин махтанабыт биһигини өйүүргүтүн иһин уонна хо маннык көрүү осколонна чэйди. Мин наһаа сөбүлүүбүн маннык птичье молоко диэн буолар ди. Минньигэс сакалаат. Онон килиэп кэмбинээтэ оҥорон таһаарар бу тооку анал таһаарыытын хайаан даҕаны көрөөрүҥ Дохсун спорт комплексыгар. Онотон кырдьык бу килиэп кэмбинээтэ баар буолан бары даҕаны килиэптэнэн олордохпут дии Дьокуускай куоракка биһиги баарбыт. Дьэ уонна Ханатыахха манна чопчу чолкайдыахха эһиги бу бородуукцияны күндү көрөөччүлэрбит алтынньы 18 эрэ күнүгэр Дохсунтан кэлэн ылыаххытын сөп. Онон барыгытын дьиэ кэргэнинэн Дохсун спорт уораҕайыгар субуотаҕа күнүс 12 чаастан ыҥырабыт. Онно Минньигэс, олох наһаа минньигэс бирээнньик манна олох сыта кэлэр диэби курдук уонна өссө минньигэс биэриини көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына күн дэлэй биэриини көрүҥ кэлэр материалга. Ардьаны туунун толорбут, саханы саха оҥорбут мунду балык туһунан төһө билэбитий? Тыа оҕото аан бастаан балыга, туппут балыга мунду. Бу биир точка бар. Маннык астахха көрөҕүт бу тутар дии. Өбүгэлэрбит курдук аспытыгар төннөн бардахпытына биһиги үйэбит уһун буолуон сөп төһө баҕарар. Өрөҕөтүнэн уураҕын диэн ыһаарылыыгын. Бу барча диэн хэп сүрдээх үчүгэй чипсы. Өттүктэргэ холобур. Ыраах алаастан алааска барарга манныгы бөҕү укуннаха ыйаах буолбах. Дьэ уонна маннык кэтэһэбит алта мүнүүтэ. Оҕо төрөөһүн аҕыйаата диэн мундуга буолар тестостерон элбэх. Хэп тестостероннаах балаҕанната холобура киһи кырдьыбат. Көрүн эрэ бу. Мундубутун таах сыыс балык курдук көрөрбүт олох табыллыбат. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм, соргу дугуй буолуохтун. Онтон тото хана аһаан бараммыт хайаан даҕаны тииспитин суунуохпутун наада күндү көрөөччүлэр. Дьыкырдьык бу кырдьык тупсыны оннук Отон буолла дии. Хассыарда утуйан туран бараммыт хайаан даҕаны уонна киэһэ утуйарбытыгар хайаан даҕаны биһи тииспитин суунуохтаахпыт. Дьэ, ол курдук кэлэр материалга Николай Федоров сюжетыгар көрүөххэйиҥ. Тиис күҥҥэ иккитэ хайаан да ыраастаныллыахтаах. Бу кэрэ көстүү тиис маҥан эрэ буоларын туһугар буолбакка, ордук доруобуйаҕа сыһыаннаах. Үчүгэйдик сууйуллубат тиис кэлин пародонтикка, кариеска кубулуйан киһини сордуон сөп. Идэлээх дьон иһитиннэрэринэн, хас биирдии киһи сылга иккитэ стоматологияҕа сылдьыахтаах. Киһи айаҕар бактерия түүн устата үөскүүр. Хэп определеннай бириэмэлээх холобур. Бактерия үөскүүрэ Ону иһин биир хунуохтааххын. Сарсыарда уонна киэһэ эбэһэ. Сыыһа методиканан хуналлар үксүн хэп, хоро дьон. Ону биһиэхэ оннук сыыһа суунуу методика дефектаах хэп, клиновидный дефект зубов диэн. Үксүн хоро дьоннор билбэт дьоннор оннук хуналлар хэп. Бу маннык маннык аалаллар. Бу маннык аалан хуналлар хэп. Оннук буоллаҕына бу в области шеек механическое повреждение зубов үөскүүр. Ол эбэтэр клиновидный дефект диэн ааттаах. Ону оннук аалыллыбыт буоллаҕына уже кариес курдук эмтэниллэр. Киһи тиис суунарыгар 5 мүнүүтэни аныахтаах. Шотка наһаа сымнаҕас, наһаа кытаанах буолуо суохтаах, онтон тиис суунар пааста төһөнөн элбэх пеналаах, оччоннон куһаҕан диэн стоматолог иһитиннэрэр. Холобур, тиис суунарга средний жесткости зубной щетка туттуллар. Эбии тиис икки баар налету усайынан тиис икки ыраастыырга флосс ол эбэтэр зубная нить тутуллар эбэһээт уонна ирригаторы ол уунан эмиэ тиис икки ардытын Зубной паста любой фирма киэнэ үчүгэй химията төһөнөн аҕыйах даҕаны оччонон паста үчүгэй. Ол иһин аҕыйах пена таһаарар паастаны туттар быдан үчүгэй доруобуйаҕа. Биллэн турар, кыраһыабай тиис доруобуйа уонна ситиһии кэрэһитэ. Тиискитин уоскутун сөпкө суунуҥ, гигиена быраабылаларын тутуһуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, Николай Федоровка махтал буолуохтун, тииспит доруобуйатын көрүнэ сылдьыаххайыҥ уонна барыта этэҥҥэ буоллун. Онтон биһиги салгыы барабыт уонна бу чааска ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук Бут форме диэн быыстапка буолаары турар. Ол тула биһиэхэ сырдата кэллилэр. Бу студия архитектордара Саргылана Сергеева уонна Мария Матвеева. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттар. Дьэ, сүрдээх интэриэһинэй ааттаах быыстапка буолаар турар эбит. Бунт форме диэн. Бу быыстапка тиэмэтигэр киириэх иннинэ устуудьуйаҕыт туһунан билсиэхпитин баҕарабыт. Дьэ, бу устуудьуйа быйыл үлэлээбитэ үһүс сыл эбит дии. Кэпсээҥ. Биһи бу ханы хаҕалаан эрэр Града студия диэн буолабыт. 2002 сылтан хаҕалаан Кычкин Иван Иванович архитектор тэрийбитэ архитектурнай бюрону. Онно сүрүн үлэбит диэн архитектура, благоустройство, общественное пространстволар буолалар. Онно стратегическай докумуоннары оҥоробут. Холобура, мастер-планнары, дизайн-кодтары оҥоробут. Республикабыт араас нэһилиэгэр, улуус кииннэригэр тыа сирин маннык 10 сыл сайдар докумуонун көрдөрөбүт, проектаан көрдөрөбүт. Уонна Үлэбит үс, түмүк, үс сыл түмүгүн көрдөххө, 205 миллионнаах проектар оҥордубут уонна республикаҕа 405 миллион үп-харчынан киллэрдибит. Объектэргитигэр тугу холобурдаан этиэххитин сөбүй? Объектэрбитигэр Таатта, например, улууһугар Ытык Күөллэр тохтарга Ытык Күөлгэ араас нэһилиэктэригэр туохтар въездной знактар оҥорбуппут. Онно Ытык Күөлгэ набережнай уонна парка оҥоһуллубута. Онно Бүлүү куоракка эмиэ Кырылас кумахтаах диэн набережнай тутуллубута. Наһаа үчүгэй. Быйыл Тааттаҕа илэ баран көрбүппүт бу биһиги Саха ханаала. Наһаа сэргээбиппит, сүрдээх үчүгэйдик толкуйдаабыт эбиккит. Дьэ, үс сыл иһигэр чахчы даҕаны үлэ бөҕөтө тэтимнээхтик, үлэ тэтимнээхтик барбыт эбит. Дьэ, ити үлэҕитин, ити бырайыаккытын хайдах айаҕытый, хайдах оҥороҕут уонна уопсайынан үлэ хаамыыта хайда барарый? Хайда эрэ бырайыак айар дьон хайда эрэ судургу баҕайытык иһиллэр эрээри, дьиҥинэн үлэбит саамай уустуга буолар. Улахан чинчийэр үлэҕэ тирэҕирэр кини. Аан бастаан сир дойду историятын билиҥҥи кэмин үөрэтиэхпитин наада. Онно биһиги библиотекаҕа, архивка, музейдарга сылдьабыт, кырдьаҕас олохтоохтору кытары кэпсэтэбит. Онтон бырайыак тула эйгэтин үөрэтиэхпитин наада, тулалыыр тутуулары, тэрилтэлэри, дьон массыына сырыытын, хас биирдии ыллыгы, оту-маһы барытын учуоттуохпутун наада уонна дьэ үсүһүнэн олохтоохтору кытары үлэлиэхпитин наада, кинилэр баҕа санааларын, этиилэрин билэн. Тоҕо диэтэххэ биһи дьон сэргэ сынньанар сирин оҥорор буоллахпыт дии. Ол иһин инник олохтоохтору кытары алтыһар, кэпсэтэр, бииргэ үлэлиир олох наада. Дьэ итинник эрэ бары өттүнэн үчүгэй, тупсаҕай, табыгастаах идея тахсар. Ити ити идеяҕытын хантан ылаҕытый? Хайдах кэлэрий идея? Эһиги баҕар бэйэҕит дойдулары холобурдуубут дуу? Атын дойдулары эмиэ холобурдуубут. Онно маннык уопсай команднай үлэ. Биир эрэ киһи айбат. Биһиги хамаанда уопсай уон уоммут. Онно бары бииргэ маны түмэн айабыт. Сир хас биирдии тыынын били прочувствуйдуу сатыыбыт нууччалыы эттэххэ. Ол онно анаан ити олохтоохтору кытары дэлби үлэлэһэн, историятын билэн, хайаан, онно тирэҕирэн идея оҥоруохтаахпыт. Чопчу маны оҥоруохтаахпын диэн хайдах буолар ити? Эһиэхэ сайаапка кэлэр дуу, эбэтэр бэйэҕит көрөн бараҥҥыт оо дьэ маны хайдах эрэ көннөрбүт киһи диэн идея этэҕит дуу? Биһиэхэ администрациялар игин, заказчиктар игин чопчу техзаданиялаах кэлэллэр. Ото хороҕор бэйэбит да билбэппит хайдах гыныахпытын баҕарабыт, просто сүбэлээҥ эмиэ диэн кэлэллэр. Ону биһиги көрөн баран бииргэ биир туохха кэлэбит, биир этиигэ, биир санааҕа. Уонна да коммерческай заказтар эмиэ кэлэллэр. Дьэ, быыстапка быыстапкаҕа кириэххэ. Бунт форме диэн аата даҕаны дьикти. Аха, тоҕо маннык ааттаатыгытый уонна быыстапка ис хоһооно олата хайдаҕый? Ата бу биһи үс сылбытын бэлиэтээри сылдьабыт. Ол бу бэлиэ даатаҕа биир курдук бииргэ үлэлэспит, алтыспыт дьоннорбутун түмэн түмүк үлэбит түмүгүн көрдөрөөрү уонна иккис курдук дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр биллээри көстөөрү бу маннык бунт форме диэн выставка оҥорон эрэбит. Ол аата сүрүн санаата күрүөҕэ хаайтарбакка көҥүл көтүү диэбит курдук. Ол аата биһиги архитектуранан эрэ буолбакка уруу искусство хайысхаларын, например, дизайн, брендинг, арт-объект оҥоһуутун эбэтэр атын социальный проектары холбоон саҥа эйгэни оҥорооһун диэн. Ол иһин биһи архитектурнай бюро эрэ буолбакка киэҥ өйдөбүллээх студия диэн ааттанныбыт. Дьэ онтукайбытын ол сырдатаары бу выставка оҥордубут. Эһиги архитектордар билиҥҥи эдэр ыччат ыччат оту уопсайынан хайдах көрүүлээҕий? Эһиги санааҕытыгар Дьокуускай эһиги хараххытынан хайдах буолуон баҕараҕытый? Дьокуускай куорат современнай, ураты көстүүлээх, традиционнай мотивтардаах куорат буоларын баҕарабыт. Оннук буолан эрэр. Аны биһи эдэрдэр онно үлэлэһэбит. Бу көрдөххө дэлби хайынна дьэ проспекпыт оҥоһулунна, болуоссат оҥоһулунна, Сайсаар күөл оҥоһулунна, дьэнник тупсан хайаан иһиэҕэ диэн эрэнэбит. Билигин даҕаны үлэ элбэх буоллаҕа дии куораппыт тупсарыгар. Уонна кырдьык бу куораппыт тупсан сайдан иһэрэ барыбыт хараҕын далыгар баара киһини кэрэхсэтэр даҕаны, үөрдэр даҕаны. Уонна дьэ бу быыстапкаҕа төннөр буоллахха, ким баҕар тиийэн көрүөн сөп дуу, ханна тиийиэхтэрин сөбүй? Күндү көрөөччүлэр, выставкабытыгар биһи ыҥырабыт. Хасыҥаттан выставкабыт Уран диэн коворкинг центрга арыллар. Онно онно открытый форматтаах буолар. Үлэбит түмүгүн кэлэн көрүн, сыаналаан диэн барыгытын, бука барыгытын ыҥырабыт. Хаһааҥҥа диэри турарый быыстапка? Биир нэдиэлэ буолуоҕа. Биир эрэ Толору. нэдиэлэ. Биир нэдиэлэ буолуоҕа, ол иһин успейдыһа. Онон онно эрдэттэн сайаапка биэрэллэр дуу, билиэт сыаната төһөнүй? Открытай, босхо. Хастан? Хаска диэри үлэлиирий Коворкинг центр? Коворкинг центр 10 чаастан хатта диэри үлэлиир. Үчүгэй. Үлэ да кэннэ тиийэн көрүөххэ сөп. Аха, уоннаттан ордук чуолаан ханнык үлэлэр туруохтарай бу манна быыстапкаҕа? Бу биһи биэс хайысханан үлэлиибит диэн быһаардыбыт. Ол архитектура, дизайн, брендинг, социальный проекттарбыт уонна Сибиир уонна кэстим. Наһаа үчүгэй хайысха. Наһаа үчүгэй кыргыттар, махтал буолуохтун. Маннык курдук биһиги ыччаттарбыт, эдэр көлүөнэбит сайдыы суолун кытта тэҥҥэ хардыылаатаҕына, биһиги Сахабыт сирин сайдыытын туһугар үгүс кылаатын киллэрдэҕинэ, үөрэ-көтө үлэлээтэҕинэ-хамсаатаҕына, кырдьык биһиги инникибит арылхай-чаҕылхай буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Ис сүрэхтэн уонаттан бу быыстапкаҕыт кырдьык эһиги үлэҕит, хаамыытын, саамай чаҕылхай түгэннэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэриэ, көрдөрүө уонна дьон-сэргэ эмиэ бу маны көрөн, баҕар саҥа идиэйэлэргэ кэлиэ, туох эмит саҥа сүүрээннэри киллэриэ уонна кырдьык холобуртан холобур киһи киһиттэн үөрэнэр диэбиккэ дылы саҥа специалистэр эмиэ тахсыахтара диэн эрэдэбит. Махтал. Махтал. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар ситиһилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбыт түмүктэнэр, биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун уонна алтынньы уон ахсыс күнүгэр Дохсун спорт уораҕайыгар Току Феска күүтэбит. Көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолуҥ.